Biyag Titaw. Fräulein, si kaman mo timang ipacheck up ita anak ta. Ne, apa saktiboon mo? Kat, follow up na nga rod ita. Masapo lang maipacheck up. Tapna mo tayo no, gumatang tayo pa ita agas na uno sa anan. Apa saktiboon mo kat si kati babae? Ni, Si kati ina? gaputa Shaktina, siya kakanayunan. Apay ngay, sungsumbat kayo manan, nanang, tatang, apa kayo manan. Panawon da kami dito Regina. Di ka makibibiyang iti saritaan dagiti natangan. Nawatam? Wan tatang, panawak nga rudan. At trabaho kita. Diyak masangot ti mangipacheck up iti daytang ubing. Nagsasao ka, kaslasaan mo nga anak ni Regina ah. Basol mo, no apay akas na tinagbanagan ti anak ka. No apay nga da diferensya na. Apay asyak ti pabasulam. No anya nga min tinararamid mo iti masikog ka ah. Tapnay bagakkan ka, jak nagayatan ti kasta nagbanagan ta anak ta. Di mo kumamot ti pabasol kanya ka? No apay nga ubing-ubing ta anak ta? Panahon da kayo. Sikan ti makamo ang mangipacheck up iti anak ta, tagtrabaho kita. Ita nga ro ti follow up check up ti anak ta. Ibagamkat nga da trabaho mon, anya kamutan Fräulein? Naimbag man, tanaka umay ka, Fräulein. Pasensya kan, no naladawak, Ma'am Erlinda. Okay lang, tinapatag, nakaumay ka. Di na ko nawagan iti ma'am, tasanan asyak ti boss mo. Erlinda ko namlatan. Kas nabalasan kami latay ti kasta alangayo. Talaga abalas ang akpay. Sa anakpay anak asawa. Sika nga ay, amangan no nang asawa kamatan. Wano adamatan anak mo. Awan pa'y nga ron. Kasta ka di. Anyat amungay, amangan nudata na ito ding para ititunggal maysa. Kan awan mo't dakas na no bilang laang. Saan ka di? Ay. Sa bagay matkit diya, Erlinda. Ni, apay nga gimimpaki ka Fräulein. Umanaw ako niti dayto balay. Agsinatan mayta. Makauma ti kasto abiyag. Kat kasano nga rudan ti anak tangay? Asino ti kadwa ka mga sikasukan ko na? Kabailam dayta. May salaang matanak ta. Di ka man nagdardarasudos si ka Fräulein? Saan ang mabalin na panawan na kami iti anak ta? Nang runa kat kasi ti kasasaad na. Basta pumanaw ako. Ikanta pa'y man iti space ti magbagita, mayta. Dakal mo't gamti balay mo dito yung lugar yo, Erlinda. Huwag mo't ngamin. Dito iti salas. No kayat mo agbuya iti TV, agbuya ka lang. Pagturuga nga eh. Iti silad ko, ano kayat mo? Okay lang ang ka. Wala, agayan ayat tabatan. Agyaman na ka. Agyaman na ta inayat na, Erlinda. I love you talaga. I love you too, Fräulein. Apay akasta tila nga mayta. Kaslada problema. Pinanawan na kami ni Fräulein nanang. Jak amuno na panan na. Anya, kaano pa'y? Itay laang. Aging ga ita. Siyak ti pabasulan na no apay nga ubing-ubing ti panunot ti anak mi. Ay nagloko mo't tanday jay nga asawam. Kastalat kalaka na ti panang panaw na kada kayaw. Planong tagtrabaho iti sa bala lugar nanang. Iso ada kayo kumapay lati makaamoy iti apo ko yo. Awan sa bali apang ibili na kita anak mi. No saan ada kayo? Itay pa'y adi ka matagtagari dita, apok. Apay, hadarikrik na Anyat oras, Lola? Alas 3 na iti malam. Apay aya. Itay agsapa panaw nanang. Maluman, hampay awit suna. Napanan na. Ay, kwa apok. Hansamot ten awiden. Panaw naksan nanang ko. Di nakapinanawan. Masapul lang nga umadayaw. Tap nagtrabaho. Iliw ko nanang ko.
Anyat kayat mo ang merienda ta ilutuan ka, apok. Nanang laeng kayat ko, Lula. Anya nga ta dumapantalangan gumatang iti ice cream di ta Tersena. Ha? Ay, kayat ko ice cream, Lula. Tumakder ka nga rudan. Inta gumatang iti ice cream mo. Sika ka diti ag-apply, miss? Anyat nagan mo? May tatinagan ko, sir. Nice meeting you, Maita. Bagay mo launa iti blouse mo. Ha? Naibagay kan ka ti kasta akawas mo. Agyaman ak, sir. Agtugaw kan, tarugyan ta ti interview. Kasapulan ming agpaiso ti empleyado ita, nang runa pa'y kat adu dagiti customer. Sir, ada ka dinamnama amaawat hak? No, siyak ti damagam. Dakal ti namnama amaawat ka. Takaskan ka, ti kasapulan mi. Sumurot ka kaday, apok. Ay, napapanam, Lula. Iti ayanda Madam Fina. Ay, adamanan labam? Wun, naurnong kano timuranda. Isungag palabada manan. Ay, surutak, Lula. Tulong kayo labatap numalpas dagos. Dayta kati kayat ko kan kapok. Nagagat ka unay. Wan atap numalpas dagos. Awan matlaang kay ayam ko dito'y balay. Nalangaraw, agrubwat kantap no dagos sa malpas taramidan ta. Awit ka di pa'y nanang ko, Lola. Bayagan jak kita nanang ko. Wana po, agawid tumatlaan. Lipat naksan nanang ko. Di ka madanagan, adaak matakadwam. Saan ka baybayan? Thank you, Lola. Awan anyaman na. Ikararag talaang asapay kumata na saya at ikasasaad da nanang kantatang mau. No sa dino mantayan da ita. Kaano nga'y awid da, Lola? Agdan tulat ta, apok. Jaklam mo, no kaanaw. Hanggang basta, agawid dan tumutlaang. Agyaman na klaunay, tay naklon mo ti ayat nga idagdaton ko. Ay ayaten kalaunay. Ay ayatan ka matunay, Jimmy. Wan gayam, taplosan ka magastusan ni ti abang. Agnaig kalangan ijibalay. Ay, nakababain matkan ka, ah. Kan amangan no adamay mga dagitipadak nga empleyado. Awanan bibiyang dayti-dayta. Kan maysa, awan pagpainam, tanaw biya ka matan. Isama pantay ti boarding house mo, numadamdama, talain ta dagiti napatay gamit mo. O sige, sikati makaam mo, Jimmy. Kan maulin da ito yung aldaw pa nagtrabaho dito ay. Siya kon, ti makaamoy ti kwarta gastusem, Maita. Hello, Maita, anak ko. Hello, Nanang. Kumusta kayo ngay? Ay, kun nasaya at latamot, ah. Si Kangay, nabayag mo na di ka nagawawid. Ay na, jak pa'y makaawid, Nanang. Sana bale, tanasaya at ikasasaad ko dito eh. Ay nakailiw na kayo da, anak yaw. Na kayo lang tanti makamugan ko, Nanang. Jak kaya ta madadahal ti relasyon mi ka ni Jimmy. Isungag tong palak iti kayat na. Di na ngamin kayat nga agawid ah. No kasta, at damutan sa bali ka relasyon mo dita. Uy, Nanang, baknang ni Jimmy. Maitid na amin na kayat ko. No kabalan ni Froilan tagsapul iti sa bali, kabalak mo ta. Nabakbak ng paingada yung iso. Ay na, anak ko, wag basbasol kayo iti kasta nga raramidan niyaw. Urnusan niyo kumanti bagbagiyaw. Sapay sang kadamag na kayo ti anak yaw. Ay, sige, tani, hagluto ak pa iti kanan mi kini Jimmy. Bye. Ay, Anyangay ko na nanang ko, Lula. Nasayaat ka no ti kasasaad na, apok. No may papanmat iti panagawid na, jak pa'y masiguradaw no kaanaw.
Awan mo tinadakamat na kanyak. Lipat na ko nanang ko, saanan iliw kanyak. Siyak, iliwak kanyada tatang ko, bayagan jaksuda kita. Awanan patag ko kanyada lola. Ay saan, patpat ganda kadagiti dadakkel mo, apok. Di mo ko mapanunutan ti kastawan. Agyaman naklauna iti regalo makwintas, Jimmy. Pawanan yaman na. Ahon gaya. Planok tagbakasyon niya abroad intun sumarun a bulan. Duwat ang agbakasyon. Kaano lang hindi nagbakasyon tayo kadagiti kakabsat mo di Palawan ah. Ita, out of country tamanan. Okay lang. Ang moment. Sana parikot ti kwarta kanya. Asino nga ro ti kadwata? Ang mga no sumurot man ang dagiti kakabsat mo. Sana. Duwata lang nga mapan. Tapno komportable ka. Buludak man pa itilugan mo, Erlinda. Sa dino ti papanam aya. Mapana kita yung tigayim ko. Buludak tilugan mo ha. Tapno di da ibaga mamirmirahaw taki dyan. Sige, o sarum lang. Lugan tan adwa day chay. Ngaman na dama, amangan numagasgasan mo ti chay. Uwin ka di. Di ka matanagan. Ay wanak tilugan mo. Ay lugan ta. Kunak ko ma. Syakon bagkat linabaam, Lola. Pag tinulungan ta nga ro dapaw. Bakit kan, Lola? Kunada, saan ka no bagkat dagsen ti bakit? Saan mo ta mabalin nga ipabagkat ko kan kata na dagsen? Di mo kabailan. Naibangal daw yo. Kumusta kayon? Sino kayo? Siyak ni Bernadette, Nana. Nakabakasyon na klaang from abroad. Nasalaw kayo manan, idikal man dito eh. Kasta aya, ma'am. Tulungan kayon amang bagkat iti awit nyo. Tamadlaw amarikatan kayo, Nana. Ay nakababain. Saanan, ma'am? Alakit din. Basta tulungan kayo, Nana. Pasensyakan dito'y balay may, ma'am. Daan una yan. Marmarga ay pa yan, ha? Kan narukupan ti kayo, adiding na. Ay, kapilaan ti may pasangok kan ka, ma'am. Okay lang, Nana. Awan problema iti dayta. No kasta, dudwa kayo lang iti ang pukong agnanaid ito, eh? Wen, ma'am. Pinanawan dagiti naganak na to'y apukok. Sa dino nga yan, ti ang dagiti darakal na. Ti amana, jak amo no sa dino tayan nan. Ngam, damag ko nga da kanon sa bali nga asawa na. Katimot anak ko nga ina to'y apukaw. Nakiasawa mo't lang iti sa bali. Manipod andan sa bali nga asawa da. Di dan nagpakpakita kada kami, ma'am. Agad-adal ka diti apo ko yun, Nana. Saan nga road? Takas tama nga ubing-ubing ti panunot na piman. Kan adayo ti pagadalan dito'y balay may. Ngamuray kastoy ti apukaw, nasingpet, natulnog pay. No kasta nga rod, tulungan kayo, Nana. Agsapol tayo iti pagadalan ang mabalin apang yanrolan tayo iti apo ko yun. Kan ipariper tayo matlaang ti balayo. Tulungan na kami iti apukok, madam. O, Nana, nga mabalin ka di aditak awagan iti ma'am. Bernadette ko na yulatan. Misyon ko nga minti tumulong kadagiti deserving ang matulungan. Akas kumakada kayo. Ay kat pagyamanak launay balasang ko. Pagadalan nakakanuday siya babae, apo. Kan ipatarimaan na to'y kalapaw ta. Ha? Mapana ko ni eskwela, Lola? Wen, kan saan to nga agtagtag ti balay ta? Wow! Pintasan balay ta, Lola? Eskwela ak pa yan. Surat akon papel. Kompleto matanda iti materyales. Mabalinan ang marugyan ti renovation, Nana. Agyaman aklaunay basan. Kanada pa'y good news ko kada kayo, Nana.
Yenrol tayo ni Regina iti pagadalan dagiti kaskan kwa na nga da diferensya na. Ay amangan no dakkel ti mabayadan. Siyak ti makaamo iti mabayadan, nana. Ngam, unaan tayo pa'y apatarimaan to'y balayo. Kan, mangipatakder tayon to iti sari-sari istoryo. Tapno saan kayon amapan makilabada. Ay nagsaya at kaunay kada kami. Saan na ka man nga maamunay? Nga madlawan na saya at ti panagpuspusom. Patsyak ngay naramat na ka ti Diyos amang tulong kada kami. Pakaragsakak ti tumulong iti padak at tao, nana. Ni Apo Diyos ti mang subad iti kinaimbag mo kada kami iti Apo ko, balasang ko. Lola, nalpasan balayta, pintasan balaytan. Ay na. Apay ngay sangit ka, Lola. Apok, awan kanumot ni Nanam a Bernadette. Diyan ang tulong ka data. Natay kanumatan. Ha? Apay ngay natay? At dagayam kanu nadag sa nasakit na. Kat nataningan kanu gayam tibiyagnan. Isapin mo sa yan diyan ang tulong ka data, apok. Ala, natay gayaman, kaasimat. Wen nga rod. Isugayam nga inwaras nanti kinabak nang nakadatayo amarigrigat. Tao madanimit gayaman ti apit na. Anday ko. Apay ang tungpa ka ngay, Erlinda. Anyat basol ko. Awanan ka iti bayin. Kano pa'y aluklukon ak. Ha? Ita niya kumaga po alukwen ka. Nasikogam ni Telma ababaw ng ta. Saan lang aday ta? Adamat gayam anakan asawam sakbay anagam ambuta. Nagulbud ka kanyak. Pumanaw ka iti anak. Jak kayat amakita ti panagrup-rupam iti daytoy abalay. Sikatay ayatek. Saan ani Telma? Sa dino ayatay ni Telma? Nagtalawan ti babayim. Saan asyak ti pagsaludsudam tayak amuno sa dino tinapanan na. Saan ka ti amalay tinasaya at asaritaan day ko eh? Saanan ngagbaliw ti pangadag ko. Pumanaw kan, tamangan no anyapay ti maaramid ko kan ka. Tulungan kag lako, Lola. Aramidam kit di ti paparamid ti maestram, apok. Nalpasan, Lola. Naan kita akman. Na ito'y Ay na. Nalaing kamot gayam, apok. Nalakakagayam amay suraw. Kasta matlaang imbaga maistrak, Lola. Laingak kano. Nagsaya atan. Sigurado ang maragsakan to dagiti dadakkel mo. Numamuanda nga gis iskwila kan. Asino di balasang inyawid mo, Jimmy? Awanan bibiyang mo. Nada isang put ko balasang ditoy. Tabalay ko na itoy. Anya? Kasanuak nga rudin? Agtalaw kan. Saan ka nakasapulan, Maita? Jimmy, anya ka kadi? Ape pagtalawan nak. Awan ang muka papanak. Pangasim ko mata di mo ramidin di kastoy kanyak. Awanan mariknak apanagayat para ken ka. Ape kastamot ang tibagbagam. Gapo ka dita nakasarak kan iti adayo na pimpintas ka no bubingam siyak. Ipagmantam mo. Bumakat ka ngaminan, Maita. Isarugya mong taging bakit na pumanaw kan. Di mo ipilit ti bagim ganyak. Tasan kan apagan ano? Diyos ko, anya dito ang napasamak kanyak. Kapilitan ang trabaho akmanan. Tapinapanaw nakmata ni Jimmy iji palay na. Kunaklanwag na layunan anapintas ti biyag ko iti sidong na. Ngamsaan mat kayam. Awan laban ko kan kuana. Tasaan kami ang nagkasar.
Iso ang maramid na lata ti kay kayat na. Maita, anya tan aramidem iti dayto a restaurant. Ni, Froilan, si kamat kayam. Dito ti pagtrabaho kita. Si kangay. Kap-apply ko lang. Diyak amo numaawat ako no saan. Ituloy tatag sarita no madamdama. Numalpas ti trabaho ka. Ang mga numakita naktibos ko. Kat ikatanak dito eh. Sige, Maita. Nagsina kami kin Erlinda. Nailaw anak kami ni Tibabaw na. Kat nasikugak. Saan ko nga ilimod kan ka? Tapno ang mum ti amin. No kasta. Anda na si Kugam. Wen. Ngam nailaw anak lahat. Tanabartag kami aduan. Diyak matan ang muno sa dino tinapanan na. Tawan ti kontak ko kan ko ana. Di mo sinapol? Sinapol ko. Tapang panunutak mo ti anak ko si Kugna. Ngam saan ko na nakita pa eh. Oray siyak. Insukat nak mo tinubyok iti ada yung aubing ngam siyak. Narigatigas na sitwasyon ko ita. Diyak mo. Lukasan na amang rugi akmanin. Ti anak ta nga ta. Kumusta mo't nga tan? Nabayagan na diyak nakitkita ti anak ta. Apay no agawid ta. Agresign ako ni ti trabaho ta agawid takit di. Intakitaan ti anak ta. Adumanan customer, Lola. Wen nga raw dapok. Ala, yawat mo man day tayan ti barbarya. Tawan pagbarya. Nay, adra tao apok. Siya kun lukatri daw, Lola. Kumusta, anak ko? Kumusta Regina, anak ko? Ala! Nanang tatang! Ada kayo! Ala! Ay na, kailiw da ka na yan, anak ko. Umay kamantara ko ka. Nasaya at mo tanagawid kayon. Maragsakan na ak paray da pukok. Tanabayagan na sapsapulan na kayo. Masa siya nakankwa na tunggal damdamagan na kayo. Tamadlaw a kailiw na kayo na yan. Ang manyan, tadiyo man la nalagip mo ta sinarungkaran. Uray na minsan la kuma. Pakawanan da kami kumananang. Agpada kami anailawan ka ni Froilan. Wala na. Nasulisog kami ti awis ti lubong. At nagbabawyang mindag iti nagbasulan mi. Kat nakasagana kami amang sulnit iti ado ang nagkurangan mi, nana. Awan pagkamangan mi. Tanabayagan analako ti balay mi. Awan papanan mi nanak. Iso ano mabalin. Makipagnaad kami kumakada kayo. Pinapintas yung matan ti balay yo. Wan tada na ayat anang tulong kada kami. Nasyan kada kami, tamo dati kasasaad mi iti apukok. Ngamdak sang gasat, tapim mo sayin day dyan ang tulong kada kami. Nujak pampanunutan ta apukok. Saan kay kumangawatan? Gapo iti panang talikod yu kadkwana. Ngamawan mabalin ko, tabumaketak matan. Jakon masikaso ti apukok. Iswa sige, palubusan kayo nga agnaad diti balay. Ngampang nga asiyo ko ma. Asikaswan nyo na imbag ti anak yo. Amoy magti kasasaad na. Agpakpakaasya kada kayo. Di yo kuman naramidan tinaramid yu iti kalabas. Maasi kayo iti anak yo. Nang runa no awanak ton. Di yo kumabaybayan ni Regina. Ikarimi nanang. Aramidan mi ti amin tapno makabawi kami kada kayo kanirihina. Wala na. Saan na maulit tinapasamak? Agpalbaliw kami. Sapay la ko matamatakdaran nyo dagita akariyaw.
Da kayo ti numero uno amang ipatag iti anak yo. Tada kayo ti dadakkel na. Nang runaket kasjay ti kasasaad na. Kasapulan na ti pamatagyo ang naganak-nakan kwa na. Biyag ti tao. Naglain kat na kita nakarubat at di dapay amo ngay bilang dagiti basura da. Agkakaiwara! Nagala sa kitain! Sinalbag takit di amin. Day tangiwat mo, Alan. Ang mga noon da makangagan ka. Agkakaiwara nga ro dagiti basura iti parangan salay. Awanan bain dagita karuba, buwisit dakit di amin. Anya nga rod kat basura mat dagichay. Bay amon ta siya kung timang dalos iti paraangan, Alan Lakay. Nalakalaang at trabaho day ka. Ay, no sana ang makapagtepal. Ang mga nopaltugak na kita kaaruba. Patayag to pa amin ita. Mabutal nga kaya. Anya ka din day ta sasawang, Alan. Mabutbutal nga iti day tang ibagbagam. Basura laang patayamon dagiti kaaruba. Noon niya timbaga, karamidag. Talaga po matayak iti tao. Nuulitin da pa'y nga agibasura iti parangan ta. Gusto day tan. Di ka kumaaglaaw pa'y. Kababain ka dagiti kaaruba. Tapay kuma. Isuda kuma tirumbang agbain. Gaputan nagbasuraan dati parangan ta. Sumardengkan ko nakmat. Itay pa'y aday ta basura ti bagbagam. Hoy! Da kayo akaruba. Awan babay nyo. Agsagana kayo kanyak no ulitin nyo pa iti agbasura iti paranga. Gusto na, Alan. Di kan aglaaw. Pang-asim. Awanan bain day jay nga anan. Jay latan basura ti pagpupudutan na. Nakalalaaw itay. Nagpigsa tingiwa na. Wan nga rin tatang. Pagsisikuran na dagiti na iwara a basura iti paraangan ni. Nagrigat a pagsardengan. Kasla armalay tingiwat na. Hay. Mabut-butangak nagpungpungtot ni Alan tatang. Kasla di nakbigbigan nga asawa na. Nangagkaw ti panagpukpukaw na itay. Agasam tapaltugan na dagiti kaaruba nga giwara iti basura da. Kunamlan asino nga agsasaw iti nga alan. Wan nga rin tatang. Kababain ti kastang aramid na. Ay, tilang pagbut nga anak kaw. Kasanungay, madamang tutupken ko na gapoy tinalas nga ugali na. Day talaunay ti pagbutbut nga tatang. Sapi agpang ta ni Alan. Jak malapdan tingiwat na ngagsaong. Nalabagbaga ang tulatan. San arumbang tiraramidin na. Basura lang, bumatayan iti tao. Anyat kitkitaon iti paraangan, Alan. Tiawanan bain alito. Ha? Apay nilito. May samot day tao. Awan babay na. Kaslawan nagadalan na. Aday ka manin ako na, Alan. Awan mo't basol kan kanilito ng pagpupudutang. Anyang awan baso na sasawambay. May samot day tang agiwarwara iti basura na. Anya, basura manin ti bagbagam, Alan. Awan kumati pariko. No saan da nga agiwara iti paraangan ta. Anya, Payman, kasaritak man ti awanan bain. No lumabas kayo mo diti parangan, saan kayo nga agiwaralatan iti basura yaw? Ha? Isyak ka diti pangibagbagam iti dayta? Manong Alan? Ta sino pa'y kuma? Si ka lang mati lumabas diti parangan, awanan sa balipay. Saan ka mat siguro atulangan niya? Awan mo tingura ka basura. Limabas aklang mo diti parangan nyo, Manong Alan. Amok a basura yaw dagiti na iwara dito idi kalman. Nabambanog kami kanisali anang daldalos kadagiti basura yaw. Ha? Da kayo lang mat a pamilya ti asidag diti parangan me. Lito. Isu da kayo mangarot ti akin kukuha kadagiti basura na iwara. Saan mi ako kuha dagiti na iwara basura iti parangan nyo, Manong Alan? Amangan no basura ti sa balya tao. Isu di ka ko magpabasol. Di ka man agin diti amulito. Amok a basura yo dagiti na iwara diti parangan. Agrason ka pa'y laang? Anya? Naglain kang agrason ha? Abay, anya ti kayat mo mapasama kita, ha? Ne, awan ti kayat ko mapasama. At dapaltog ko lito. No, agaramid ka iti jak magustuhan. Dakas ti mapasama kan ka.
Anya? Kabalang kapaltugan dito'y mismo aparaangak no sa balit isumbat mo kanyak. Bangkay kan tulangan nga gawin. Ne, di mo kumamit aramidin ti kasama nung alan. Agkakaro ba tayo? Basura lang dito pagparparikutan. Sana ka mang rabrabak dito. Idasay ka mismo dito'y paraangak no agkamali ka iti isumbat. Nagalasan day tang imbagbagakan ka ni Alan, lakay. Ay, wan nga rod. Bakit? Jaklatan nagtagtagari. Tama nga nun niya pati mapasamak. Jak peti riri. Nang runa kat agakaruba tayo. Gusto launay ti naramid mo, lakay. Ay, Nasaysaya atin alumiklik ka kankwana. Talaga anatangsip na siya karuba. Basura lang nga na iwara iti paraangan na. Nagdakkelan nga isyu kankwana. pagtangtangsit na di paltog na. Kabailan na kano ti pumatay. Nga oray pa'y karuba na. Awan pilpilin na. Una yan day siya tao. Kasla naglaka ti pumatay iti tao nagsasao. Isasahan ako na magnapa iti parangan na bakit. Lumikli kaklangan. Tapno saan kami nga agapa. O sige, liklikam tikas kankwana akaruba, lakay. Nagdakas ti ugali na. Mapupukaw di may sa manok ko, sali. Tinakaw dalaki de. Ang mga no adalaang iti paraangan ti manok, Alan. Di ka ko magpabasol. Sana basta mapukaw ti manok ko, nawan tinangala. Anya, Tinakaw lakit di dagiti ka aruba, awan masinsida na. Alan. Agsaga na kanyak dagiti awan ang bain. Alak man ti baltog ko. Saan, Alan? Di ka rumrumwar. Di ka kumaagparnuan iti riribo. Ay, di nak malapdan iti aramidek, sali. Hoy! Asino kada kayo tinangtakaw iti kakaiso na manok ko? Ha? Huston, Alan. Di mo kumapabasulan dagiti ka aruba. O pa sinurot nakpela dito'y parangan, may. Sublitan iti balay. Di ka kumaagpukaw dito paraangan. Nilakit dilito tinangtakaw iti manok ta. Isulang ti amok ngagsakit tinagam na kanya. Gapo iti imbagbagak iti kalman. Anya. Lino! Rungwar ka dita balay mo tag sinubok saman. No asino ti malalaki ka data? Aglaban tano kayat mo! Sumarden ka na, Alan. Kababa iti kastangar aramidang. Muti dito paltog mo. Di mo alam ti paltog ko sali. Paltugak na dyan ito. Lusokak ti banga-banga na. Isulakit di tinangalay ti manok ko. Talaga ang maagday jay akaruba. Nagpukapukaw iti paraangan. Awan babain na talaga. Baybay nyo lahat tananang. Sana ka rin mo rita ipupuk ha. Palso amin nga ipagbaga na kung ipagpabasol na kanyak. Asyak ka no tinang takaw iti manok na. Naglaing agpabasaw. Awan mo't nga ron ti pamanagnak na asikatin ang takaw iti manok na anak ka. Jakman mo, no apasyak ti pagpabasulan na nanang. Awan mo ti madingay, naramid ko kan na. Ay, nagdakas akaruban ni Alan. May mayat ko man, pumanaw dito lugar tayo. Nanang. Sumit talaga tiriribok dito lugar tayo day di ataaw. Adaw ti mabutbutang kunkwana. Di latan busis na ti mangmangag. Ay, Tirigat na. Di pa'y anawaan ni Kapitan ti Kasjengar aramidin ni Alan nga uray no agpukapukawan iti paraangan. kabagyan ni Alan ni Kapitan. Adun adaras nga puka-puka. Ngayon baybayan lang ni Kapitan. Ay, kabutbutang day di ataaw. At dapay imot na apaltaw. Paltugan na kanaw di agtatakaw. Nanang. No saan pa'y laang aksyonan ni Kapitan, ay siya kun amismaw ti agipulong kadagiti pulays. Pasensya ka na. Muday tula ti may intriga ka na pasadaak iti tricycle bakit? Nakapoy ti pasada ita. Ay, kat anya nga ron nga eh. Nala, agsukat kanta na eh. Naidasar kung di kananta. Amo ka mabisin kan. Ay na. Wan bakit? Mabisi na ka talaga. Indanon ko dito balay tibisin ko. Talaga asinapa kung tinagluto iti pang malumanta. Taamo ka mabisin ka asumangpet, lakay. Agyaman na ka. Tanasingpet ka ng asawa. Uray no basit lati mapaspasada. Naragsak ka. Kaya man nakahawat ka. Di ka madanagan. Andan tulad ta pagsayaatan ti biyagta. Adda ka asi ti Diyos.
Huwag bakit? Saan ta mapukawan iti namnama? Dito! Unang asino ka nga giparparada iti tricycle dito dalan! Ha? Ha? Ni Alan diyag pukpukaw iti paraangan. Hoy! Pakibyangan na amin aparadaan ti tricycle. Ay, inapay man kasarita bakit? Ala, umuna ka namangan. Pasensya ka, Manong Alan. Imparadak mo't itinasaya ti tricycle ko ha. Saan mo't ang makasali ti dalan? Nangalami tilay mo nga iparadam ti tricycle mo iti dalan nga agturong iti balay ko. Ha? Di mo kumamot pagpupungtutan ti tricycle ko ang nakaparada manong. Saan mo't ang makasali ko nakmanan? Ne, tagrasong ka pa'y lang. Dinanog nakmaten, Manong Alan. O niya, lumaban ka. Ipakita mo akabalan nak. Kuha, sana ka lumaban ka. Ipakita mo ang malalaki ka dito. Makita mo dito, ha? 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 Paltog? Kaya't mo tapaltugak dito ulom, ha? Ni, saan Manong Alan? Di na kumamot paltugan. Pangasing. Idulin mo na itapaltog mo. Sana ka lumaban. Mabutang ka malagayan dito. Hala, ialis mo na tricycle mo itinakay paradaan na. Darasan! Uwin Manong Alan. Ialis kong ti tricycle ko. Talagang aglab-labesin na iti nga Alan. Sa dino tayan, tiyawanan bayan, ha? Apay ka di tatang. Anya man ang tinaramid ni Alan. Kano dinanog na nilitaw? Anya. Dila nagpainan ni tinaramid na. Agasam ta dinanong na dyan nagsing patatao. Anya. Agyaman ni Alan, ta sana bimalis nilitaw. Binaybayan na lang, ti panang danog nakakuha na. Tatang. Diyak kayat na dyan manugang. Satanas! Ibabay na ti pamilya tayo, anak kao. Siya kung ti mababain iti aramidan na tatang. Mabainak at talagan. Nagposko la talaga ti panagrurupa na. Ay, nanusan la dakas ti magdangran iti tao, dinanog taon. Mga matagbat ko bay. Tatang. Ay, talagang aramidag na ito, no siya ti mapunuan, nay. Di nakita ni Tigas Tasali. Jacket, dito pa nagkit-kita na. Sikan ti pagsasaritaan dagiti kaaruba, Alan. Di mo kano amu ti makikaaruba. Dinanog mo pa yun nilito nga awan basol na. Anya ko mano jak amo ti makikaruba, ha? Awa ang tinasakit na bakrang ko. Mabut-butangan dagiti kaaruba kan ka. Tanaglaing ka amakiapa, Alan. Rumbang lang ang butang da kanya. Talaga kabalak ti pumatay nga uray kaarubak nang runa dayjay alito. Kaya't ko kita patayin dayjay tao. Tanangam ti panagsasaong, Alan. Saanin ang nasaya at day tangar aramidan. Sana ka mabutang. Rumbang lang ang butang dagiti kaarubak kanya. Iso adinak man pakibibiyangan si kasalian. Uray si ka nga asawa. Kabalan ka adang rano kontra-kontraan na. Anya. Awan kabutang ko nga uray asino dito lugar tayo. Ada paltog ko? Isungawang kabutang ko? Ni, si kamot gayam sali. Uwan Roma. Umayak agkid daw iti pamakawan. Gapoy ter aramidan ni Alan nga asawa. Mababainak law na yan. Gapo iti naramid ni Alan kinilitong asawang. Sani. Nang runa iti aramidin na kada kayo nga ag-asawa. Awan mo't basol yo. Ngamdong apay akagura na kayo ti asawa. Ay, mababain na ka talagan, Roma. Ni, agluwa ka matan sali. Gapo ta maumak matan. Nagtagsanan ti barukong ko. Ay, nalala. Gusto daytan. Di ka nagsani. Panggap ko pa yun na panawan ti asawa, Roma. Anya? Kaya't kung ti makisinagan ko na. Sa anak matan anaragsakan ko na. Nasaya't mata nagsabat tadi ti parangan Alan. Ne, ada ka ni bagang kanyang tatang. Mangibabayan ka manugang ah. Diyak la kuman impasawa ti anak ko kan ka. Ne, anya ka din dito nga ibagbagam tatang. Nagalas ti ugali man kamkamang.
Mabit man lang, tatang. Naglastog ka mo ito. Gagsasaw. Sikatilas to galad. Ibabay na kami na kay kamangam. Awan karba nga mamangdangdangran ni kitaw. Kaya di pa nagsasaw, matatang. Abay, hindi mo kabutang di palto ko? Anya? Ada palto ko. Ha! Oray man sikati. Amati asawa, saan kakabutang? Anya? Paltugan ka no, di ka pala sumanaw. Ha? Ala, agsaw ka pa ita, dahil ito yan palto ko di ka saritan. Tatang. Nagasata kita nga daw. Bakit? Oh, apay ka dila kay. Inarkila tibak ng tricycle ko. 5,000 imbayad na. Oh, Talo lang nga dara sa nagsubli ti tricycle ko, anang bunag ka dagiti gargaret na. Ang inikanak iti 5,000. ay nga, nagsayaat mo ta. Saan na dahi ta bakit? Alain na kano pa driver na. Ha? Imbagak namin akabalak nagmaneho ti kotse. Iso nga, alain na kapamili driver da. Ay nga, nagsayaat ka nga na tao lakay. Isa pinaraburan na ka ni Apo. Wan bakit? Nagsayat at talaga ni Apo Diyos ka tata. Wisit! Naaba kang itisugal. Saur kayo ah. Abay kumasaur kami alan. Isubliyo ti kwartak no diyo kaya ti matay. Ang tagay paltok mo ha. Isubliyo ti kwartak nga inabak yo. Tapno nasayat kayo. Sana mamalayin. Noon tapaltok mo. Ang damot imo ko. Natayan ti asawa ka. Diyos ka. Saanin anay sambot ti biyag na dito ospital. Timpiran ti pakinakan ba anak ka. No saan kumanagaramit iti saan anasayaan. Si bibiyag pa'y kumaniala. Siguro kadag iti nakakita kat basol ka no ni alat ti ate. Naabak iti sugal. Kati panastog na ti paltog na. So aday jay pinagsubagsuldan. Nakataray man din ang bagsulkin ko na. Nalabit ngaglimlimagay. Nagaramit, isa na nasayat ni Alan. Iswa, saan mo ta nasayat? Tinagpanagan na. Diyos ko, pakawanan ti asawa ka. Biyag, di tao. Ayan nga kinyawid mo amakan. Sa nga kilo abagas lang kinagatang ko tatang. Na, awan masida. Saan ako naging matang? 50 pesos lang amin tibayad tilatak yung bote ngayon lako. Ayun na yan. Alyang araw, tisidan tayo ta. Ano, ti parya di taparaangan tatang. Iso pala yung tisidan tayo ah. Sana balik, tadabagas tayo. Inton bigan. Sa paam tagreeg. Tapno makaraman tamod itinaimas amasidaa. No, kasapulan ngagtakaw ka, aramidag. No, api nga may napimanaw ka iti construction na pagtrabahuam. Diyak kaya't kagtakaw tatang. Kan nalpas matan ti balay nga aramidan mi. Sana balik. Tada ipaaramid ni Nana Yolanda kanya kinton bigat. Isupay ti itod na tangdan ko. Ambangan mat no manula ang ti itod da tangdan now. Saan damat kit ya kuripot tatang? Basta sigurado nga damayawid mo amakan. Tano awan dakes ka kanyak. Nagsapa kamot nga imay sandar baraw. Awanan na ramida ki di balay nana. Mala, umay katamangan kapay. Kalkalpas kulaan nangan. Sana nana? Inton tanggal daw langin. Umay kakit din. Amok adi ka manan namigat. Sa doto mo jay amam. Imbes nga iso ti agtrabaho.
Saan? Tasi kamot ti baunan na amangkod. Kabalak mat ket din ti agtrabaho, nana. Ijay ko mapagadalan ti rumbeng nga ayan mo, baro. Sana mabalin, nana. No agadala, awan ka nun mi. Ay, uray kayat katulungan. Awan ti maaramidak. Tagpapada tayumet a mamirmiraot. Nalpasan ti pinakabiti yo kanyak, nana. Agyaman Alexander. Adto'y titangdan mo, baro. Ha? Sobra mo ti awat yo. Awatom kitin. Agyaman ak ngorod, nana. Uray sandak akabagyan kat nasayaat kayo kanyak. Gaputa maasyan kami iti kasasaad mo. Sika tinakakaasing agtrab-trabaho para itinabisyo nga amam. Nagdakulan a karne, ngam saan mo't ngagtrabaho. Nasakit ka nung amin tibagbagina, nana. Kasano adi agsakit, kat nakailad mo't ngami nakanayon. Awan exercise na. Agsakitan gapo iti kaiidana. Nasaya at may tagimatang kay ti masida. Manungay tinabate iti tangdan mao. Basit langan tatang. Ikanak man nga raw. Kunak apagpuunak tinabate a kwarta. Taagang katak ko may tinatang nga isursur ko. Ited mo ti kwarta kanya kung no kayat mo manan ti makaraman. Tatang, di na kumamanan kabilan Maasi kayo kumakanya. No di mo kayat ti madangran. Ited mo adagaw tinaw dawatag. Amang ano'y gatang iti arak. Sayang ti kwarta tatang. Lita. Talaga siyak ti karkarita, Tatang, ibatanda, masaksak tanak. Sige, itot ko tinabatbati at tangdan ka, Nabartag ka manan, Fidel. Sigurado nga inalam manan ijay anak mo ti imbartag mo. Kahit, anak ko mo si Bibi ang mao. Amom amarigregatan jay anak mo ngagtrab-trabaho. Igatang mo pa ilaang mo't iti arak ti alalaam akwarta kunkwana. Talaga man nakibiyang ka niya. Maasyanak ngamin iti anak mo. Di na ma-enjoy ti kinaubing na. Tanasapa mo't a pinagtrabaho. Awan bibiyang iyo, itineta. Saan kayo pakibibiyangan? Sama pa rin ka rin. Di na kami met pakibiyangan. Agpakaama ka kuma iti anak mo, Fidel. Saan ang ubing ni Sander? Suasak mutang ipagserbiyan na. Anyan, di ka lamaasyan iti anak mo. Si kakit di kumaat agtrabaho para kankwana. Taubing paykat nga raw. Awang bibiyak mo kunak man. Di mo pakibiyangan ti biyag man. Tilang biyag-yaw ti pakibiyangan. Ayan nga sinaglakwam. Nalayo mo't ng titad dumatangdan ko, hindi napalabas ngal daw tatang. Sa nga gasutlangan kinagbati kanyak. Itad mo ta sa nga gasawat tad nagatangag. Ni, sana mabalin atatang. No itad ko ti kakaisuna akwartak ka na kayo. Awana nagbati kanyak Agbilang akit italaw. Tanod ni nagtungpalan, kasi kamanan kanya. May siya. Tatang. Dua. Apay kanya kasta kayo kanya. Kanayan lang ang tangarandak nga uri awan dagos nga aramidak. Awanan tado pa yasaw. Pitad mount tikid kidawat. Ay una yan ti kasta alangam, Sander. Anyat na pasamak, aya. Kinabil nakmanan ni tatang nana. Inala na pa ti kakaisura akwartak. Anya, ay talaga atay chay nga, ma'am. Irresponsable lang nga rudan, violente pa'y. Agtalawak langan nanang. Amang ano nakarkaro pa'y tiramida ni tatang kanyak, no jak pala pumanaw iti poder na. Mapanak iti lugar asaan nga mo ni tatang, tapno saan nakamasurutan. Sumrag ka pa'y nga rud, tamangan ka. Saan nana? Numamuan ni tatang apimanawa. Sigurado asapulan nak na ikay. Tulungan dak kumanana. Amang ang nadaam mo ya pangisirkan kanya kiti trabaho. Ala, taawag ak ti anak ti kumarek nga adda restaurant na ijay syudad.
Tanukas ka sano, mapan ka ichay. Kuyugan ka, Sander. Pangaasim tatulungam ni Sander, sindi balasang ko. Kasanon nga no makaswana kiti kidnapping, Ninang. Saan mo't siguro balasang ko? Awan mo't lati pakibiangan ti amana kun kuana. Kaasila ang itiputer ti amana. Kita ti langana. Nakaro ti donor anasagrak na. Takanayon akabilan ti amana. No awan ti mayawat na akwarta. Alang aron, agyan dituyin ni Sander, Ninang. Agyaman akbalasang ko. Si kangarudan ti makaamukan kuana. Nairuam mo't kit di iti trabaho. Ta inyub ubing na ti kasta. Wen, Ninang, siya kunti makamukan kwa na. Adda ka din ni Sander ni Tibalayaw? Ay awan mo't. Saan nga imay dito eh? Apay aya? Anyat oras ang di mo't lagawid ay. Amangan mo't no nagtalawon. Sa rino ko matipapanan na nga ay. Amangan mait no ilim-limang yaw. Kas makita mo't, awan dito'y balay. Basit to'y balay me. Awan ti paglemangan na no bilang laeng. Siguraduan nyo laang agsasao kayo tipunaw. Tano maamwak nga ilim-limang yaw. Delikado kayo kanyak. Maanusam nga tatag trabaho dito restaurant, Sander? Sana ka napili ti trabaho, ma'am. Ta inyong ubing ko ti trabaho. Nerwama kon. Nalang aron. Ni manong mo a George ti mangisuro kadagiti rumbang aramidam, wan? Nanya ti baga na, iso ti aramidam. Agyamanak, ma'am. Awan pagdanagam, tanasingput dagiti agbalin na katrabahwam. Managisam dagi jay. Angam na daparikot, di ka kumagbabain amang ibaga kanya, kuwan? Uwan, ma'am. Makatawanan na libre ti panagdalad ko rito eh. Panagkunak at panawanan tapno agabangak, ma'am. Mababayinak ngaminan kada kayo kani sir. Addan aya kwartam. Kabailamon aya tagbayad iti abang. At damat kan basit nornong ko, ma'am. At nakita ka boarding house iti asidag tayo. Nalakalang ti abang. Akat sikaan na niya ti desisyon mo. Tinapatag sana maapektaran ti trabaho. Uwan, ma'am. Akihaman ako unay. No, sanaga po kada kayo. Amang ano aging gaita kat agrig-riga taklat ka iti lugar mi. Ngala, ay uwang gayam. Kumusta matan nga dyan, ma'am? Tsak mo, ma'am. Nabayag matin nga awan damag ko may papankin ko na. Awan nga min cellphone na. Apay, awan ka di planom amang sarong karkan kwa na? Napalubusan na nga bakasyon, ma'am. Agawid ten na kumustahan ni tatang ko. O sige, agawid ka. Taikan kay ti sumagmamano nga aldaw apan nagbakasyon mo, Sander. Kumusta kayong tatang? Naimbag man ta nagpakita kapailaan. Kunak nunatay kan. Pasensya kayo no nagtalawa kiday. Adda nga ng trabaho kita tatang. Ijay syudad tatang. Adda ng tulong kanya. Adda mo't gaya mong trabaho. Ngam apay adi ka agpaw ay iti kwarta. Inurnong ko nga mintis weldok tatang. Lukas tang around. Ikanak iti kwarta. Nabayaga dinak inikan iti kwarta. Isa bumawi ka ita. Awan gayam nagbaliwan na. Rupat kwarta nga aging gaita. Talaga dinak pagan ano. Dinak pa'y kumustahin. Apay aming mingan nak. Mangtad ka kidbeg iti kwarta. Tada pa'y papanak no madamdama. Awan gayam. No agsubli ka iti pagtrab-trabahwam. Di mo liplipatan ti agpaw iti kwarta kanya ka. Masapaw lapinula na pauitan na. Kumusta kayo, Nana Yolanda? Nasaya at latanak kong. Kaano pa'y anagawid ka? Hindi kalman lang, Nana. Nasaya at man tanalagip mo asarungkaran ti amam. Wala na.
Iso na lang, awan nagbaliwan na. Kwartalat ta, ti panunot na. Anya? Ay, ala. Ikararag tayo lata. Asapay la kumata malawlawag anti panunot na. Katagbalbaliw matan. Mabalin ti dumawat iti makan na kong mabisbisinak ngamin. Mabit lang na, tayalaan kayo. Amangan no agungot tibus mo. Ungtan na ka. Saan? I-charge ko kanyak titid ko akanan nyo, nana. Mabit lang. At yun na, alo ti bakan ti atugawan. Agtugaw kayo, tapno makapangan kayo na sayaan. Saanon? Mga naklaangan ijerwar. Ha? Nakakaasimot dahil dyan. Nagrugit ti kawas na. Kaslad dapay kurkurang na. Nasayat mo, ti panakisarita na. Ayan nga ta ti pamilya na. Apay nga inlistan pa ang tikinan mo, Sander. Di mo't imbagakkan ka free meal kayo. Bayarak dahi ta pare, ti babae nga agsubli-subli dito yung restaurant yo, madam. Ah? Sino a babae? Tay kanayon nga daawit na sa ako, ma'am. Jekas la pangurangan? Wan, ma'am. Nga amo na mati bagbaga na. Iso na lang, takilaat nga katawan o maminsan. Agkan-kanta pa iti sangwanan ti restaurant no daduma. Ala, di mo latan bayadan dagito, Iwan. Sana bale, intad mo matitag ka sa pulan. Amangan no malugi kayo mat, ma'am. Saan? Masukatan to itadado. O yaman naklaunay, ma'am. Nya po Diyos ti mang subalit iti kinaing bagyo. Sumipngatan na. Itay pa yan nakitag nagtugtugaw kayo diti sangot ti restaurant. At ka di urayan nyo? Si ni Philip, saan? Ha? Saan na Philip tinagan ko na? Siyak ni Sander. Nay, pagsangit kayo matan. Nabayaga panahon na sinapsapol ka, Philip. Amo kasi ka dayta. Ha? Karupropam ni Philip ko. Aywan, ayan ka diti balayo. Awan balay ko. Delikado, no tila pagturturungan nyo. Abangan niya pa iti mapasama ka na kayo. No kaya't yung makiawid kayo pala kanya. Ha? Agpaiso, Philip. Sander, tinagan ko na. Di nakmanlukon, Philip. Sige, agawid tangarudon, Philip. Bado kan ulas gayam tilinaon ti sako yun na. Anya pa yung dagito inkarkargayo dito eh. Ha? Ladawan mo tayo nakasupot. Ladawan ti anak ko dayta, idi ubing pay. Kita karuprupam ni Philip ko. Ha? Karupropak nagpasya ti ubing iti ladawan nga ituldulin na. At lakas ti ladawan ko iti balay. Ma'am, agkidawak may ti pabor. No, mabalin. Anya day ta, Sander? No, mabalin ti bumali, ma'am. Akawan na. Pangusarami ti kwarta ay barok. Kaya't ko tulungan ni Nana Lerma. Ipakita ko may ti doktor, tapno aglimbong ti panunot na. Kit makasaritak anay bag. Ti pangurangan nga gis-istambay dito sango ti restaurant? Mabit lang tada ipakita ka na kayo. Oh, nati ma'am. Ni, akin ladawan dita. Nakita kiti sako ni Nana Lerma. Agure ka. Kasla kaing iingas mo mo't day ti ladawan. Diyak maawatan tiriknak, ma'am. Sabali tiriknak iti dahi siya papai. Kasla naglagan tiriknak kin ko na. Di mo't kunam apim mo sayan ti inam?
Uwan, ma'am. Kakastamat timbaga ti amak. O sige, tumulong ak iti magastos para iti pan nakapaagas na, Sander. Saan? Diyak kay ti sumrak dita. Awan basol ko. Awan inaramid ko adakas. Di kay mandanagan tas sana pagbaludan ti makit-kita yun, ana. Hospital na ita. Nas ka na may pa-check up kayo. Iti kasta, agimbag kayo. Awan sakit ko. Di yung kadi kayat ang makita ti anak yo. Ha? Ni Philip ko? Warren, no agimbag kayo. Pa-check ang masakulan yun ton ti anak yo. Kat kumustan nga ni Lerma? Anda ka di mo ilan nagbaliwan na, Sander? Amo na matang tiraramidan na, ma'am. Sana kas ide, akal lahat ngagsangit. Pintun kwan, agkatawa. Ay, kat nasayaat nga rod, ano kasta? Ay na, sapay la ko mga rod, tatuloy-tuluyan ti panagimbag na. Pasensya kayo, nana. Narabya na kasi mangpad. Nag-overtime kami di restaurant. Philip, anak ko. Ha? Nana, Anak ko. Si kang agpaiso na ita. Amo kasi kati anak ko. Sana nagbaliw ti rupam. sigun iti amak. Nabayagan na tayo ti inak. Iso nga imposible dahil nga ibagbagayo. Si kati anak ko. Si ka ni Philip. Ingatong ti imam ta kita ti kilikilim. Ha? Apay, nana? At dabalat mo iti kanawan a kilikilim. Day ti pagilasinak kan ka anak ko. Ha? Apay nga mo yung adabalat ko iti kilikili. No kasta. Si ka talaga tinabayagan na samsapulag nga anak ko. Si ka. Nana? Mabit man lang. Talaga ka di anaimbagan kayon? Nagsubling ti limbong ti panunot yo? Uwan anak ko. Iso ang malagip ko ti balat iti kilikilim. Si ka ti anak ko. Aniha? No kunayo na tayo ti amak. Asino nga ni tatang Fidel iti biyag ko? Nabayagan apim mo sa iti amang gapo iti aksidente. Adda nang itarekan ka idi ubing kapay. Adda ta idi ijay ilimi. Kat kalaat nga adda nang itarekan ka. Kat nagpardas nga madayo. Impanawagan kapay idi iti radyo. Ngam saan kalagtaan na sarakan. Kat sipod na pukaw kayo adwa iti biyag ko. Kimapuya. Kat napukawanak iti namnama. Aging gana pukaw ko tilimpong ti panunot ko. Anya? Oh, anya na panakiran ranana. Talaga siguro ngayon turong ti apo ti panagsarak tayo, nanan. Ay na. Nagalas badan ti tagtagainap ka. Oh, apayakas tao ya. Kaslamay palagip tinapasama kiti kalabas. Ti panang kidnap ko iday kan Sander. Oh, kanayo na nakastoy. Riribok nak ti konsensyak. Agawid ko man ni Sander. Sakayat konti agpudnokin ko na. Bareng sardengan na konti konsensyak asid sideran. Ay, agyaman ak tanagawid kan Sander. Asino ta kaduham? Isuti inak tatang. Nukasta. Si katinang kidnap iti anak ko. Tinasaya at sumber kayo. Umay kayo ta iti unag ti pagsasaritaan tayo.
Ano, ti kahit ko nga ibaga ka na kayaw. Pakawanin rak no naaramid ko ti kasjay. Di ako naglibak. Tanabayagan na sinsidiran na ti konsensya. Gapoy tinaramid ko. Isa pakawanin rak ko ma. Ano kasta? Puno asaan ada kayo ti amak tatang? Saan? Sander? Why? Gusto ti ko na ti inam. Iso ti inam. Turay kas di ti kabayag tinapalabas. Mabigbig ko to'y inam. Tatidak kalasiting na iti agung na ti pagilasina ken kuana. Kanya, pinarabit ko ti kasjay. Ta saan kami ang makaanak iti asawak. Siya tiyan na diferensyana. Kaya't may ti maagdaan iti anak iti asawak. Ang daksanggasat tanasapa pimusay na di asawak gapoy ti sakit. Pagkawanan naksander, no nagbalinak ang naulpit ken kaiday. Manipod na tayo ngamin ti asawak. Kaslawanan kanas kong agbibiyag. Kasla kagurak amin na tattao iti aglawlaw ko. Sika tinagipapasak iti sakit tinagam ko. Pagkawanan na ko ba? Agparinto mga isang waram, ngagkidaw iti pamakawaan. Kastamat kan kakapsat. Pagkawanan na ko ba? Sikat ang desisyon, Sandal. No idarumta ni Fidel kapo iti inaramid na. Wano anya. No siya klamay sa nanang. Uray saan siguro. Ta nariknakmat ninalaw sa panagbabawi na. Anak ko, Ken uray na ulpit kanyak idi ni Tata Fidel. At least, adda na dakkelat nga amak nga uray kas kasano. wala. Ngam inululpitan na ka iti kanlabas. Linipat ko lagi di nanang. Impatid ko lat tamat ni Tata Fidel nga uray na ulpit kanya. Imbilang ko lat taapod no nga amak. Ta isukat nga rin kinadakkelak. Kaasimat no paibalod tayo. Lakayan. Nagsaya at ipanagpuspuso man ako. Agyaman na, tadimakkel ka na sayaan. Nga uray kas jay ti kinaulpit da jay Fidel kan ka. Kat itata nagkitatan, bumawi akan ka. Sulnitak ti adwa nagkurang akan ka, anak ko. Patpatgan ka unay, anak. Ipatpatag kayo mo, nanang ko. Biyag, di tao. Babae ti anak talay na. Nakapimpintas uming. Karuproban. Saan pa'y amadlaw itano asino ti karuprupa na? Tamaladaga pa'y laeng, Ben. Basta madlaw kon asikati kay ngingas na. Isa nagpintas ti anak ta, bakit? Ay, huston ti may isang anak ta. Diyak kayatan ti aganak, Ben. Nagrigat. Ay na, kastalay ti damo. Agamin to nagbaybayag. Laklaka ton ti agpasngay. Kurang ati may isang anak ta. Uray, dua, uno talo. Uno, upat no iso. Diyak ngarod kayatan. Uray kumanubak nang ta. Ta uray aganakak iti ado. Ta mangala ta iti yayada. Ngam nakurapay tamat. Ay, pasensya ka na. Doon ako rapayak lang. Lena, ang maipasigurado kan ka. Adi ka ito aglangan amangan iti anak na. Diyak ipalumos na ita. Agkagatak iti husto. Ay, trabaho ka, trabaho. Binigat amapan ka iji talon. Ngam di tayo matlabumaknangan. Dumtang tulay ta bakit? Basta santa mapukawan iti namnama. Patcheck na ipahito ti Diyos na ita kanata. Kanon to nga tangay. Masikura na kon, Ben. Addan anak ta. Ngam isulat tamat ti kasasaad ti biyag ta. Nakurapay talat ta.
Di ka ganat bakit? Basta di taliwayan ti agkararag. Dumteng to dayta iti umno a panawen. Bakit? Umay kan tamangantan. Nakaluto akon. Anyat linuto mamasida ngay, Ben. Nagluto ak iti aba. Sinagpawak iti karing. Aba manon. Makauma. Napurga ako ni ti kakasta. No saan nga aba ti masida? Saluyot kan pareya. Ay, pasig bulbulungan ti karga ti buksit ko. Mayat kit di Tanas sustansya dagiti ipapaunag mo. Nagruna. Ket aggat gatas ti anak tagan ka. Ay, kaanon to nga tagumin awat ti panagbiag ta. Marikrikatan ako na mga wawiri ti anak ta. Mapuypuyatan nakakanayon, ta nakamangmangit mat. Sana balay. Tadak mo't akasinublat mo ang mangisala iti anak ta. Nukas diyang agsangit. Nubak nang takuma, di anda kumamot yaya ti anak ta. Apalak dagiti daduma nga amok. At dayayan dagiti anak ta. At da katulong day di balay da. Takasano, nagbabak nang dagiti nakiasawaan da. Ay, ala, inta mga na. Diyak kumamangan ngam kapilitan. Tagpagpagatasak. Ben, saan ka pa amaturog taday bagak? Anya na ito bakit? Sapay ko matamawatan na kiti dahito nga ibagak. Kaya't ka ngamin atulungan nga ang trabaho lakay. Kaya't ko ti makaurnong adagos. Agluwa sa kintun bikat. Tay nakagsapul iti trabaho kay di syudad. Anya? Ay isa na. Basit pa iti anak ta. Kan di ka pa unay makatagad. Ngamin di ka pa imot natanggat iti usto. Amangan no mabignat ka. Napigsa akon, Ben. Kabaula akong tagtrabaho. Ladingitag, hindi ka palubusan. Ladingitag mat. Ngam sana si kati makalapod iti kayat kong aramidan. Kayat ko ti bumaknang. Kayat ko ti maadtan iti ado a kwarta. Bayam asyaktag sa lukag para iti pamilya ta, Lena. Bantayam kit diti anak ta. Kaanon tupay ngay. Manalon ka lang. Awam mo't ado a kwartam dita. Nagmula ka itinatang basit matlat mapaglaklakwam. Pasensya ka na. Naranak namin di nalaka apresyo. Adahas iti hapo. Di na tayo baybayan. Kat patsak agumin awan tumatla ti panagbiag tayo. Ikarig bakit? Dublik ti kinagagat kong ang trabaho. Ay, kaanon tupay nga ta bumaknang tayo. Amang ano lakay kan baketan, di tapay labing maknang. Isong agpasyudadakit di. Kat no makasapula kiti napinda sa panggadak, agurno nga, tag negosyo akto. Saan ka nga umadayo bakit? Maasi ka umamat iti anak ta. Basit pa'y unay tapno panawam. Kat ano sampay nga wawir nga? Ay, basta no niya timbagak iso ti aramidak. Nulapdanak na saysayat lang agsinatan, Ben. Anya? Apay a pinalubo sa mapimanaw jay asawam. Maladaga pa ilaang ti anak yaw. Ay, kasalun nga iti panaggatas na. Impanaw ng ti gatas ti apo kaw. Linatdak mat. Diyak pinalubusan. Ang nagpilit na nang. Ken pinangtaan na. Nulapdak kano iti kayat ng aramidan. Nasaysayat la kanong agsina kamin. Anya? Ha! Awan asin na iti anak yaw. Ay, kaasi mo ti apo kaw ka. Nakuna namat kit di nga agawin. Tunggal agsweldo nanang. Ay, malala. Taaw-awirag ti apo kaw. Tapno makatrabaho ka lata anak kaw. O ala, sumrekan na my friend. Dito iti boarding house ko. Inalawa mo't gayam ti apartment mo, Diana. Asino ti kadwang magnanaad ditoy? Awan, sisaklaang ditoy. Manungay ti abang mo ditoy. Nangina Ano mayos lang? Di, iti abang mo ti papapanan ti sweldom. Sana siya tagbaybayan iti abang ko ditoy. Anya? Kasano ti abang ko ditoy ngay? Mano ti share ko iti abang, Diana. Ay na, di mo panunutin dayta.
Talibre ti panagnaid mo dito yung apartment. Naalala, umay kakitin tag merienda tapay. Kanuntan ti in take out ta merienda. Diana, anya ka di trabaho ti pangisarkam kanya? Waitress iti may sa beer house, Lena. Ket mo? Ha? Napintas ka. Iso sigurado ang maawat ka ijay. Kan kalaslas bangan, friend. Manungay ti sweldo. Sakto lang. Ado ti matip mo ijay. Bumawi ka ititip. Ta ado ti galante a customer ijay. Ije ka di mo tayan ti trabaho? Agkatrabahuan tanto, Diana? Saan? Si kalaang tigtrabaho ijay. Ta imikat akon. Kat aksapsapol dahi ti kasukat ko. Apay nga mikat ka? Pinagsardeng na kun ati nobyo. Di na kaya't nga agtrabaho ak ijayon. No kasta. Adan nobyom, Diana? Asino nga'y? Kan taga ano? Ay na, maam-amom to no madamdama. Ta umay ag dinner dito eh. Hello, Lina. Kumusta ka? Nasaya at latamat, sir. Ay, da kayo gayam tinobyo ti gayam ko. Di mo siguro namnaman na may sala ka iti nobyo ni Diana niya. Ay na, tawan laang ni Mensyo tilakay, friend. Ang ubing pa'y tirik na na. Saan ka di, honey? Huwag, honey. Gusto ka iti Dayta. La. Mang Rabita yun. Kabayatan ti pa nag-inistorya tayo, honey. Lena? Saan ang maturog tinobyo dito'y dagpus mo, Diana? Saan? Tada sa bali a balay na. Balay da, iti asawa na. Ha? No kasta? Ada asawa tinobyo? Well, friend, sana problema dayta. Tasyak ti ay ayatin na. Kan maipaay na amin nakasapula. Kat orin siya kag trabaho mabalin. Ngamin, kanayong nak nga ikan iti kwarta. Iso kaslag susweldo ak matlaan yan. Anya? Mariknak ti bandog ko na. Nga maagano sak. Gagangay la siguro iti agdadamo ti kastoy. Ngam no mairwamak ton dito eh. Patsaka sa anak ton amarigatan iti trabaho. Kan sana bale. Tadakkel ti matmat gadak dito eh. Sapay la kuma. Tabumak na nga kon iti mabiit. Mapanang iti syudad, tayo naksapulan ti asawak nanang. Anya, apay amum ay ati pangsapulam kung kuha na ijay. Sapulo ka. Ay nanak ko aya, nalawa ijay syudad. Kasanwa masapulam, no di mo mo amaw ti address na ijay. Nanang, saan nga may na nagparparit na nila na kanyak? Diyak maawagan ti cellphone na. Anya, Masapol na mayawit kung ti asawak. Tapag sasaritaan tayong ti panagkalay sa amin. ay yan, manipong doon nga mimpimadaw. Sana na nagawawi da pulaws. Di na kay mapanunot mo iti anak yaw. Insukat na kansamutin nga main. Hindi kay kumamatag sa ti kasta nanang. Sana maaramin ni Lena ti kasta. Agyaman ak tayo mawag kamot lang, Lena. Kumusta kan? Agawit ka kuman. Kailiw na kan iti anak ta. Ladingit Ben. Ngam jakon agawid dita. Anya? Iso ngayon mawag ha. Tama nga nunam na maampay lang di pa nagsublik. Si kanti makaamoy ti anak ta. Tabi siya kiti trabaho dito eh. Pangasim. Di na kami panawan iti anak ta. Ay-ayatan ka. Kasapulan ta kay iti anak ta. Hello? Lena? Lena? Mala, di mo ipilit tibagim ken kwa na do talaga di na kan kayat, anak ko. Kisa na balik, dati anak mo, aliw-liwam. Isulangan ati pangibukbukam iti atensyon mo.
Ay, atak ti asawag nanang. Ay, uray ay ayatam. No di na ka mo ay ayatan. Awan serbina. Iso alipata munday tarik nab kandilena. Nabayaga ko nga agtrab-trabaho dito sa syudad. Ngam, awang pa'y urnong ko, Diana. Ay, nadlaw ko nga minkin ka. Nga adagas-gastadora, Lena. Hindi ka masaksakitan na. Ngamday ta nga mintin nadlaw ko kan ka. Linawas nga agpabaro kay tibag, sapatos, bado kan kanayon ti outing mo. Ay, jak mo't maliklikan ti awis dagiti barkadak, Diana. Kan may sa, uray ka sa no ti panagurnong ko. Magastos ko matlat to ti kwartak. Ay, mabambanugak nga rodan ng trab-trabaho, friend. Okat, anya nga ti plano? Agawid ka na dyan lugar yun? Saan? Adda nga min agar-aram kanya kabak ng alakay. Iso na lang ta na, ada asawa na. Kasmatlay tinobyom. Anya? Ay, kasanon ti asawang iji probinsya? Nabayagan na nalipatak day chay, Diana. Kaya't kaatuladan. Nga uray saan ka nga agtrabaho. Adalata kwartam. Kan napintas ti pagnanaadam. Ay, lading ito, Klena, ngam nawabalin, jak kaya, tamay tulad ka kanyak. Ha? Saan apan nakibiyang da ito ya? Ngam, panangisakit ko kan kakas gayam. Napatas kong dayta, iso nga amok ti bagbaga, kan adan kapadasak. Narigat ti sitwasyon ko, Lena. Diana. Iso ano mabalin? Diya kaya da maitulad ka kanya. Narigat ti makirelasyon iti adaanan iti pamilya. Kan saan ko nga inayat ti nobyo? Kwarta na laeng ti kayat ko kankwana. Kinapudno na. Plano kon asinaan ti nobyo. Ta kayat kumuten ti mga barwanan, Lena. Ay, adagan ka day ta, Diana. Basta siya, nabukalan ti desisyon ko. Praktikalan ti biyag ita. Iso ang makaamuditan. Ikari, di kan to agrigat iti sidong ko, Lena. Agbiag kakas la, Lena. Itad ko kami nakasapulan. Kan agabang ak iti pagnadam. Agyamanak, Densyo. Ngam siya may karya ka na, yun ti panagdan nata. Tamo matan, ado na iti negosyo nga sa sikaso nga. Wen, maawatak data. Iso nga ayos lang, Densyo. Densyo, nasayate may ka. Aday bakak. Anya tayo tahani. Masikugak. Tanya ko maita. Sana problema na ita. Ura aga na kaiti sa nga pulo. Kabay lang ka suportaran. Anya? Aywan ang maruti sikog mo. Tapno na salon at tutipas ngay mo nga anak ta. Kasla ka anulaan, idi maladaga ti apukop, Ben. Agamita, dakulan. Dandan ni agiskwilan. Uwan nga ron nanan. Mano natawan tinapalabas, manipod pinanawan tinan. Aga maging gata, di pa'y imay kinita, ti inanamay. Kahit kumustan ngay tirik naman ako, nakalipat kan. Uwan nanan. Nabayagan na naaklon ko ti amin. Nailiwliwag kung ti naramid ni Lena kanyak. Una, rumbang laang anak ko. Sa nabalay, taan anak mo. Nanang, kaya't ni Tata Kandro nga ipaabang ti may sa ektarya talon na. Abangak na jay. Anya, ay kada nga raw pagabang mo, anak ko. Ang mga nangina mo, ti abang. Masubot ko ti abang nanang. Basta mulaak iti ado. Sika, anak ko. Sapay lakuma, taag swerte kantaw, anak ko. Isumot lagayam asag paminsan kalangan nga umay dito'y dagos mi kadagiti anak ta.
Tadapay sa bali ang babaim. Saan lang kaya masisak ti babaim, Densyo? Awan ti karbangam nga reklamo. Taimon una, anak karelasyon ko da Caroline ken Jenilyn sakbay adata. Anya? Iso adi mo pagimunan ida. Agpapada ti trato kada kayo. Pati allowance nga itid ko kada kayo ket agpapada amin. Densyo, duwa ti anak tan. Agbalbaliw ka kuman. Abay, kaya't mo na sinaan ka. Nagbalbaliw ka. Siyempre, sinaan kayo amin na babay ti biyag ko. Kaya ti pamaysa akong ti atensyon ko, iti original nga asawa. Ha? Iso di mo sasawan ti kasta. Anay ko, agsakit man ang ti barong ko. Danuman. Anyat marignam. Maulaw ka. Ken paligata ng agagas. Diyak mawawatan. Tirig na ka. Mabit lang nga, Rod. Yalaan kay ti Danom. Diana, sa dino dayan mo. Ataka ka di pa iti sigod adagus mo. Ay, nabayagan na pimanaw ki Jay, Lena. Tanabayag mo to na sininaak tinobyo ki Jay. Kapay, ano sa sanitam? Diana, awanan ni Densyo. Natayan. Anya? Kano ba eh? Ano di patay na? Naatake ti puso. Madama itan ti panakalamay na iji balayda. Diyak makapan iji ta mabutagak. Amangan na niya taramidan ta asawa na kanyak. Anya? Agad? Kasano kayo ang kadagiti ubing? Diyak ka mo taramidag, friend. Awan na pulos ti bati ni Densyo ang kwartami. Kanado pa'y gayam tanak na iti sa bali ang babae. Anya? Ay, friend, pumanong kalaangan dita syudad. Agawit ka ni sa probinsya. Agrigat kayo lang dita. Sabay, na po, mapasipay lagi di anak mo. Kapilitan na kasta. Agsubliak lang iti asawa ng iti probinsya, Diana. Pimanawan dagiti trak ng bunag iti napit mo amula manakaw. Wala nang. Kaya't naranaak man ang tinangina presyo ti mula katarong. Ay weng nga raw. Ay na. Ha, aduman na ti naglakwa manakaw. Aduman ti kwartam. Wala na. Kaya't patsik aparabor ti apo ti amin a bendisyon na maaawat ko. Why, wala nakaw. Nayat unay ti Jaws, ta kinaasyan na tayaw iti ako ka. Wala nang. Kinun ngayam. Nasaon ni tatakan draw nga ilako na anti abaga katalon na. Takasapulan da kano ti kwarta. Iso ngayon baga ka siya kung ti manggatang. Ay ka, adakin ka, aday ta anak ka. Wow! Adan lugan tayo, tatang. Trakpay! Wala na ka. Tapno da pangiluganan tayo kadagiti mulak. Ni, tatang, adan nagsarda nga tricycle iti batog tayo. Sino nga tadag kita? Kumusta kayong, Ben? Lena, nakalagip ka man. Anak mo dagita duang ubing? Wen, Ben, ngam natayan ti Amada. Tatang! At to yun di pinaalam na danom. Iso ka din ti anak ta, Ben. Wen, ni Girlie. Girlie anak. Agmano ka kaninanang mo. Ha? Anak ko, ay nakumusta kan? Ay nadakkel kagaya man. Ay na nagpintas ka, anak ko. Syakti naman ako. Kumusta kan? Apay nga itakalangag pakita ngay nanang. Sa di mo tinagapwam. Kwa, napanak kami nagtrabaho ijay syudad, anak ko. Anak ko, ay wan, kakabsat mo dagito eh. Kinasayat. Umunag tayo pa dito balay. Napulod di tiruar. Di tayo nagtipagsasaritaan tayo.
Pimintasan ti balay tayo, Ben. Kan, adapay gaya man lugan mo. Pimintas gaya man ti panagbiagyo di ti probinsya. Maasiw na ti Diyos, Lena. Iso tinagap pa namin dagit aparabor. Kan kapumutan iti panagsalsalukag ko. Nakunapay ni Nanang, nakagatang kapay kanon iti dagam. When? Pakawanan na kuma, Ben. Dakkel tinagbasulakan ka. Naaklon kung ti panang panaw mo kada kami. Iso na bayagan na napakawan ka, Lena. Agyaman ako, Nay. No kasta, adapay kundaway ko amang sulnit itinagkurangak kada kayo. Napakawan kan. Gamdya kon makisinubyan pa'y kan ka. Nabayagan na napukaw ti panagayat ko kan ka, Lena. Iso adi ka kumanmang namnama pa'y kanyak. Ben, No pamakawan, may paikukan ka. Angam no ti panagayat. Sorry. Ngam nabayagan anapukaw dayta. biyag, ti tao. Ay ayatan ka, Maji. Sabay ko mata maayat nakmat. Arnold, sigurado ka iti dayta nga ibagbagan? Laglagi pam, adda may isang anak ko iti kinabalasan. Awan problema iti dayta. Tano asino dagiti napatagkan ka. Nakasagana akmat na mga ipatag. Arnold, Ikarig, di kanto paldaangan na pulos. Agbalin kanto anaragsak iti danak. aklo na, adda matrignakan ka. Tila ang pampanunutan, kat dagiti dadakkel kan kakabsat mo. Amangan no sa andak akayat aparakan ka. Ngamin, addan anak ko iti kinabalasan. Siyakti masaknan iti daytoy. Saan nga isuda? Alam na. Aklunan na kuman. I love you. Ay ayatan ka, Mat. Arnold. Agyaman ak, Maji. Ikarig, si kantulaan ti babae nga ayatek. Aging gatong palbiag ko. Nagado ang mabalin mo nga sawaan. Ngamjay pa'y matadanak na. Nasingpat ni Maji nanang. Nagagat. Kan na nga to tisad na iti kumpanya apagtrab-trabahuan na. Katanya kumaita. Ha? Diyak kayak daya aparakan ka. Kababain. Kas kalamay ibusan iti babae. Basta ni Maji ti kayat ko. Ikalaysak ni Maji. Katikasar mo ano at daurnong mo. Makamu ka. Diyak kaya't apakibiyangam ti tarakan mi ababoy kinitatang mak. No balasang ti asawaam. Wan, da kamay ti aggastaws para iti panagkasar mo. Ngam no jay to pa'y matlaad da anak na ti asawaam. Ha? Makamu kang agdiskitar iti pagkasaryo. Arnold, nailang antan. Apay, pagbabawyam ka diti naramid ta? Amangan no maulit tinapasama kanya. Amangan no panawan naktumat akas iti inaramid ti imo na anobyo. Jakto ramidon daytakan ka, Maji. Promise. Arabang na, nagkasarta kumapay nga umuna. Satan to inaramid ti kay kayata. Lading ita ka. Saan ta pa makapagkasar? Awan pa ngamin urnong ko. Ay, jakmat ngamin makaurnong ta nagbasit ti sweldo kas company driver. Naimbagan ka ata dakkal ti sweldo. Siyak ngay. Arnold, Isa nga agurnong tabaywan. owan sa anak matkit di nga agganat apa ikasarkan ka. Agtinulong ta nga agurno. Manang, di mo itulog kasi kadag gastos para iti panagkasaryo ka ni Manong Arnold. Babae ka. Ni Manong Arnold at tirong nga gastos ta iso ti lalaki. Saan? Jakmat kaya't ang mapasamak ti kastaan. Wana, uri ang danak mo, babae ka lata. Iso da tirong nga gastos.
Kan nadamag ko di nakakayat ni Nana Lolita para kini Manong Arnold. Wan ading ko. Naamak dayta. Iso nga oray kayat nak nga ipashare ni Arnold ije balay ta. Jak kayat ti sumurot. Ta sigurado ang makangagak iti saan anasaya at iti inana. Ay, sapay na laing mo't asumauti ina tinubyong. Nadilaw pa'y. Ay, narigat ti makikabalay iti kas ti klase ti katugangan manang. Nabayagan anadlaw ko dayta. Ngamjak mo't nalapdan ti bagi ading ko. Nagayatak mo't latakin ni Arnold. Ang manang, amo ka din ni Allen ti may papan ka ni Manong Arnold? Saan pa'y? Sa anak pa'y anak kasagana amang ipod no iti anak ko iti kaaddat nobyo. Ay, kasaritam iti nasaya at amanang. Dumakdakkelan ni Allen. Maawatan naman siguro. Tulungan nak man ang makisarita iti anak ko, ading ko. Tulungan nak magpalawag. Sige, no talaga desidido ka na makiinayat manan, adakan ka na itamanang. Suportaran kay tanyaman na pakaragsakam nga aramidan. Agyaman nak ading ko. Allen, naawatan ka din ang itimbagakkan ka? Alin anak, Allen, sumumbat ka ah. Maawatam ka din ni Mamim? No makinobyo kat makiasawan ton? May salang ti daddy kanti. Allen, maawatam ko man ni Mamim, wan? Ubing pa'y ti inam. Kasapulan na matikad kadwa. Nang runa inton dumakkalkan, inton barukan, kat mga sawa kan tumatan. Nulab mo ni Mamim, palubusam iti kayat ng aramidan, wan? Ito tayo ti pagragsakan na. di ka madanagan anak. Tanasingpet ni tatang nga Arnold. Ti agbalin amay kadwa nga amam. Nakasagana at tumakdar kas may kadwa nga amam anak ko. Oh, di mo pa'y kayat, tadagbalin nga amam, Allen. Iso palubusan ni Mami masumapul iti may kadwa nga amamuan. Tapno da kadwan amang ipatagkan ka. Auntie, Mami, at dagayam assignment ko. Ala, ingka pa'y nga rod aramidan anak ko. Mami, Madlaw ama di tinakam ti anak ko siya. Ay, awawatom latan ni Allen manang. Gagangay laang ti kas ti ajar na. Siyempre, italaan na amuan na ti amin. Iso agagangay ti kas ti reaksyon na. Ngampat siya kabayat ti panaglabas ti aldaw. Maawat ng tumat laang ti amin. Kikin ka man, Allen? Manang, kamaudyanan na. Naklon mo't ni Allen ni Manong Arnold kas may kadwa nga amana. Wen nga rod ading ko. Kat maragsa ka na. Ngamin, agkaalaan na gitinuan. Uri siya ka. Maragsakan nakmat manang. Ngamin, naklo ni Manong Arnold kas pudpud no nga anak ti ka anaka. Kat dawat ko, asapay ko ma. Tasaan nga agbalbalo ni Manong Arnold. Wen nga rod. Ngam saan mat siguro ading ko. Nasingpot ni Arnold. Saan abarumbado? Nanang, mabalin na yamid kung tinubyak dito'y palay. Ay saan? Ha? Agawid ditoy? Kat ikuyog na di anak na? Ha? Di kalagpain. Ibagbaga na giti tattao. A second hand ka na di inasawam. Awan bibiyang ko kadagita at tao. Saan mo't nga isudat imang pakpakan kanyak, nanang? Apay apakibyangan da. Kas ka lang amin may ibusan iti babae. Ha? Basta jak kayat ayawid mo dyan nobyam ditoy. Sumapol kayo iti sabalya pag naudan nyo. Saan adito'y balay? Ay, anyaman ti pagungkugtam titan ay abak-bakitan. Ay, may stresak. Kas lag bibisin iti baba ito'y anak mo. Isulat kas ta tinubyan na. Kita man dagijay dua lalaking anak da. Balasang tinasawa da. Ngam da ito'y matan nga Arnold. Kas lamaaw-awanan. Kasla day jay mutlama giti babaen dito'y lubong. Ay na, bapay ay aparitam. Isugarot ti kaya na mo di baybayam. Uray, tanasing po ni Majay.
Naggagal. An-anwam tagagat no saan matan anasinaw abalasan. Hay, makapa-stress ti kastoy. Ay, agdal na ka. Di ka lagbay ni tigas tangay bagtagam. Aguli makalata ka din. Di ka sumanaog ta masair matirik na ti anak ta itikas tangay bagbagam. Adan nakasarita ka pagabangan tayo sa sentro, honey. Ha? Apay, di mo kaya't nga ijay balay ti pag naadan tayo? Saan? Kababay namin iti kapsat mo. Adamat pamilya na ijay. Diyak kaya't ang naglulubon tayo ijay. Sige nga, Rod. Agabang tayo no kasta ti kayat mo, honey. Arnold, honey. Agriin kan. Aldawan. Awan trabahong ita ha. Nag-resign ako, nanay. Ha? Apay. Basit ti sweldo ijay. Agsapo lang iti sa bali pagtrabaho. Saan tayo nga ita? Maginanak pa eh. Ha? Sige nga, Rod. Sikat makaam mo. Sige, akuyog kamin kinaalan arumar. Idagas kun iji pagadalan da sa akto mapanagtrabaho. Sige, tayo turog ko may. Aganad ka, bakit? Arnold, tangay awan pa'y matrabaho. Apay no si kapay laang ti mangitulot kinialan iji pagadalan da. Tapno agdiretso akmatan iji opisina. No kas di arumwarak dito'y balay. Awan matlugan nga usara ka mangitulot ka ni Alin, bakit? Uray, motor la ko ma. Ah? Agkumit kayo Narigat. May mayat no dalugan. Awan tubot nga min kwarta. Tagkumatangat ko ma. Naimbagkan ka tadakkel ti sweldo. Ha? Sige. Siyak tulat nga rodan ti mangitulod iti anak ko iti pagadalan da. Ay, manok urnong muna ay jibang ko, bakit? Mabalintan sama ti gumatang iti lugan. Diyak kaya't akisayan ti urnong ko. Tapara iti pagadal to ni Alin day jayani. Basta agsawo ka mat. Alin. Jayla anak mo ti isagsaganaan ti masakbayan na. Iso ti urnong nga. Iso lang ti ayan ti atensyon mo. Kaslay di kalman. Inggatangan manan iti baro abado kun sapatos na. Angam siya nga asawam, di mo pa'y may gatangan mo. Asawa na ko ta. Bingayam kumamot ti atensyon mo. Kaya numabalin, siyak ti pangrunam a panunutin ta asawa na. Apay akas tamat ang tibagbagam, Arnold. Saan ka matasigod akas ta Pasensya kan, ngam ibagbagak lang tipod no amarikrik na. Jack kaya ti agbalin a plastic kan ka. Angam nabayagan anadlaw ko dayta. Napatpatag ti anak mo, ngam iti siyak nga asawam. Napatag kayo adwa kanyak, Arnold. Jack patyon dayta. Iso amin ti papaparan ti kwarta. Ti urnong mo. Kasano talangin nga ti masakbayan ta kasagasawa. Arnold, maawatam kumamat. Masapul ang maisaganaak itinapintas ang masakbayan ti anak ko. Tasyak laang tinamnamaan na amang suportakan ko na. Kano addaman bilang kwarta, balay ti umuna nga ipundarta, saan kat alugan. Saan abali ti balay ta adu ti maabangan. Ngem ti lugan, nangina ti abang na. Numangabang ka. Ay, nagbayagan ti lugan. Awanan. Naladaw ka ni ti pagadalan nyo, Alin. Saan pa, Daddy? Kan, adan to siguro lang inton madamdam at jeep. Hoy, di nakawawagan iti daddy no adataw. Angkal ko na. Ha? Ibagam ngamin ka ni mamim, tagumatang iti lugan. Tapno adda usarag amang itulog kan kaya di pagadalan nyo. Ay, aglangan kan saan? Ha? Ay, Jack kaya, Daddy. Ay, Uncle. Nabanluga ko na nakatakder dito yung agurura iti jeep. Pati taksi, awan. Aglangan kan, tanaladaw ka mo ilangan. Sana pa yan naladaw, Uncle. Nasapa pa eh. Sige lang aro din natin mapan iti pagadalan nyo. Kabaala mo, tadakil ka. Sige, Uncle. Kuray sandak nga ituludan. Tadamat kakadwak nga agururay iti jeep dito eh. Apay Arnold. Awan planong magtrabaho. Yan kukuam dito balay yung ay. Mangan maturog sa amil at yan mong marami din na nanakaw. Ay, awan master ka na trabaho, tatang. Ay, uray ko man dalos ka dito balay yaw. Ne, nagado ti wara. Nagado pa ti mainawan na plato di talababaw.
Tatang trabaho ti babae ti agdalos kas kada ginaw. Na, amumet ama kumi kung di asawam nga trabaho. Tumulong ka Kapag hindi ka mabain iti asawam, isupay ti magpakpakan kan ka. Ay nasingkot ti asawak tatang. Dayta ti sana nakita ni nanang ka ni Maji. Nasingpait, ken nagagait. Ibagbaga na asan anasinaw ni Maji. Ay, di mo gundawayan ti kinasingpot ni Maji. Sumapul ka iti trabaho ta kababain. Nagtakalan ka bagay. Nang papakpakan ka iti asawam. Hay, nagalas ti kasta ka arabain. Mami, ayan di sapatos ko. Awan matan iti nang ikabilang. Nagdakalan ta kita matam. Di mo makita ta sapatos mo. Mata ti agbiro, saan at ang iwat, alin? Dita sapatos dita man Ha? Sa bali day ta, Daddy. Mulagat ka kiti Awan am-amom nga ubing. Alam, pumanaw ka dita, Arnold. Tasyak ti mang sapol iti sapatos ti anak ko. Di mo pagpupudutan ni Allen. Gaputa saan ko ana itad tikid-kid daw ang akwarta? Pagpupudutan mo ti anak ko. Ket, anya ti kayat mo mapasama? Kumarit ka? Karitin na kon? Ala anak ko, inkan isagana ti bag mo, Tasapulog ti sapatos mo. Panawan da kami dito yan. Uwan, Mami. Alin, apay anabasa ti flooring. Nagtagtag namin titimbangan sakdok, Daddy. Ket, muna sama. Nagawan ket nga among maubingay. Inkaalaan ti map ta imap mo. Uwan, Daddy. Di nakman awag-awagan iti daddy. Tasaan ka nga anak? Agraraman ka mga ubing. Ha? Sorry, Daddy. Ala, agunay ka. Nagginad ka nga ubing. Imala ka launa iti inam. Allen, apay ano ulimak ka? Kasla nagunag ti pampanunod naman ako. Awan na lang. Adda ka di kayat mo agatangan, anak ko? Sige, spoil them tanag sadot nga anak mo. Gatang mamin na kayat na. Senyorito lang aro doon ito balay. Pagatang pa pagatang. Ha? Ala, umay ka anak. Mapantay di balkon. Taijay ti pagsalitaan ta, anak ko. Saan adito'y salas? Imo yung ni Tata Arnold kanyak, Mami. Di na pa yan kaya't nga awagan iti Daddy. Anak ko. Kanayong nagpugkawan. Isa makigkigtutak. Ala, agrelax ka, Wen. Di ka unay agbang panunot, anak ko, Wen. Bayan, tapanunutak ana imbag. Noan niya tirumbang nga aramida, anak ko. Mabisi na, Maji. Agaw kayo di ka nagta. Subuan na ka? Inaldaw nga agbartag ka, Arnold. Kastalatan ti aramid mo. Agaw kayo di ka nagkuna. Alan! Ayan mo! Umay mo ikatan ti sapatos ko. Di mo disturbo ni Allen ta nakaturugan. Ringam dyan, senyorito ng anak mo. Ako pa muna trabaho mo. Di mo pa ila pagdalawan. Anya? Ala, inton bigatan ti panagsarita ta, Arnold. Inton mamunawan ka. Abay, papanan nyo nga gina. Nakaimpagi kayo, mate. Agawid kami ni Ije Balay, Arnold. Anya? Api nga, kutsak nga Panawan nak dito Anya nga iti pagbayad ko ti abang dito Problema mo dayta. Maji, abay kasta kamot tayo. Agasawa ta. Di na kumamot panawan. Ladingita. Ngamdyang kun mairusok ter aramidam iti anak ko. Kanayon mo apagpupudutan no adda di mo magustuhan kanya. Ha? Diyak pulos pinagsawan iti agkakasakit ti anak ko. Sikan tulakit din. Laglagi pam, Arnold. Saan asika tinagtaudan ti anak ko? Ken kang runaan ti amin. Saan asika ti mangpakpakan iti anak ko? Iso nga awan karbangam amang buka-bukaw ken mangpagpabain kan kuana. Sorry, Maji. Pakawanan na ko ma. Agsinatan, Arnold. Ha? Iti mano abulan a panagdanata kas agasawa. Ado dagiti nakitak adyak kayat nga ugalim. Ha? Iso nga agsinatan. Total, saan tamata nagkasal? Maji, pakawanan na ko ma. Di na panawan.
sulit at pinagkurangan. Promise. Malaminak. Maulawak. Sakit tulak kan tintero balik. Ay da, kasanungay da ita. Sapay awan kwartabi iti amam. Anya nga iti pang pay-hospital mi kan ka. Banda ni nawaga ang mangitara di ospital ka ni Arnold. Bakit? Ay kasanungatan. Awan kwartata. Anya nga iti pang hospital takin ni Arnold. Alangan abay-bayan tadi ta. Ipadoktor ta ta. Tanay sa balin ti Jarna. May remedyo ti kwarda. Di dapat agimbag ti anak ta. Ay, no apay mat ngamin ang nagsina kayo kini Majay. Imbes nga da mga sikaso kan kaita tagsakit kan Arnold. Daa. Itataka sa pulan ni Arnold titulaw. Kasta ti bagam. Di ka lagbain. Imayak takayat ko tagkid daw iti pamakawan kan ka, Majay. Pudnaw, asaan ka akayat iday aparakin ni Arnold nga anak ko. Ngam saan itan? Maawat ka ang balasang ka. Isa pang nga asim ko ma. Urnusin niyaw ti bagbagiyo iti anak ka. Lading itak nana. Ngam awanin panagayat ko kini Arnold. Ay, maalang arod Di ka mabalin apilitan no talaga adimon kayat ti anak ko. Pasensya kayo na kumanana. Kan, kumustan ti anak yo? Nakarwar ka din iti ospital. Saan pa yung arawd balasan ko? Ngamain, at natakwatan da sakit na. Eso nga agpaagas ka no pa'y ijay. Anya? Ala, ano san yun nga asikaswan ti anak yo, nana? Adtoy, awatin nyo kung matitulong ko kada kayo. Ay da, giyaman akbalasan ko. Ay da, kalatulong da ito'y para kini Arnold. Hulitak, Majay. Suri itinay sa usawang ko iti kalabas kontra kan ka. Ala, lipatin yun day dyan, nana. Katladingitak mat, nadyak mapatganti kayat yung ama pasama. Ngamin, ingkarik iti bakit. At ilangan anak ko ti pangibok-bukak iti panawan ko. Biyang di tao. Rabiin, gumawan pa ilaan di apo ko yung tatang. Ay, yun ay ganyan, Obing. Kanay nakas kita raramitin na. Apay, di na nga tama panunot ay ati pa nagdadadag tayo akabalay na. Ay, awan-awag na. Awan nga ro tatang. Diyak makontak ti cellphone na. Kunay kid din tayo dyan, Obing. Ay. Iso siguro nday ta. Mabit lang lukatak ti ri daw. Nagbagrabiyo, nana. Intulod ko ni Julie, tanabartag. Di nakabalan ti bagina. Ay na anak ko. Nabartag ka madan. Ala, umay ka madan anak ko. Sige. Pagdasan niyo ti ago nga pumanawak. Nasakit ti ulo. Ay, unay lakit din ti anak ko, aya. Jingson, Barok. Nagyaman akman din, ha? Awan na nyaman na, nana. Saan may kumapalubusan nga gamit? Ay magpilit man. Iso ngayon tulod ka. Nagyaman na ka talaga. Nataktak ka pa yun. Okay lang, nana ining. Awan problema. O sige, patuluyan nga roda, nana. Sige, Barok. Agyaman akmanen, wan. Pangasim, Julie. Isardan mo ti kasta kararamidam. Masi ka kumamot ijay nam. Kan siya matangapong mo.
Di mula mo no kasano ti panagdandanag mi. No kas di marabyan ka sumangpet. No sumangpet kakit na barbar ka. Ha? Bimbal balasangan ka kasta. Di kay ka di madanagan. Tawan to ti dako sa mapasamak kanya. Ay, di mo may baga ti kasta. Nakanayon kabut nakbarte. Among kadya delikado ti kasta ka naranidem. Agbarte ka, sa marabyan ka sumangpet. Amo ka sa lakniban ti bagik. Tanog yun ay. Nagadal ka di. Ituloy mo ti panagadal mo. Masadutak nga rod. Sana sumrek ti adal kanya kapong. War tayo man kit di. Di mo't nalayon ti pensyon nyo. Wag! Ngamsaan ka ngay kanta pagbartek mo po matlaan. Saan na pong? Igatang ko iti tsinelas ko. Nadadailon ti tsinelas ko. Kung kitaan nyo Ha? Apay apong. Di kay kadimasyan kanya. Awan kwarta ni nanang. Isuada kayon at ipagdawata. Alamat din apong. Sige. Agpiti sa kagaso. Yung kagumatangin iti tsinelas mo. Anyamot din apong. Sang nga gasutlaan. Saan mo umdas da ito eh? Agbalor iti 500 tigat gatang ka tsinelas. Kanya, ay, nagninag. Alan apong. Nayunan yun Grace, mabalin na sardangan yun, ti pa nagbarbarta kayo di kayo mo, ha? Ure kayat kun asardangan ti arak manong. Ngam ni Julie ti mangisungsungsong kanya. Iso ti kanayon ang mga awis kanya. O di agkit-kit ka. Agpasugnod mo't nga rod no jakpat kan manong. Gumura ti gayem ko. Bayam agumura. Basta jak kayatan nga ginom kayo diti balay. Nawatan. Wan manong. Sana gapot agul uli makaklatan. Ket yad adayo umot ti kastangar aramidon nyo. Agayap ko iti barkadam dito'y balay. Kalpasan na, aginom kayo. Amo agpalpaliwak lang. Sorry manong. Kaya na, huwan gayam. Ada ka din nobyo ni Julie, agayam mo. Ha? Anda idingam nag-breakdown. Basta? Ape adamdamaga manong. Crush mo niya. Ha? Sa? Tilay pagbaga. Nadamag ko lang. Ating. Mabalin nga lang ti cellphone number. Ha? O sige, mabit lang ang manong. Kunaktupay kat. Kursonada na ka ni manong ko, Julie. Mabain la ang mga klon kanya. Umay ka no sumarong ka rin balay. Intun malam, Grace. Kat, adakan ka pasangbayan mo no saan. Amangan numabain ka lang kanyak takapsat ko. Ngumanda amin kan ka desisyon. Friend, tsak kaya tiyag bali na plastic yan ka. Saan ko type ni manong mo? Ha? Kita ang matigap titawan ni 18 ko laang. Din to ta ni manong mo kat 30 plus nan. Nakaya na maidilig ka niya. Lain pa nga orasyon, Nana. Mabalin na sa rungkaran ni Julie. Ay na, pasensya ka na, Jimson. Sana nagawi jay anak ko iti duang altaw. Anya? Sa dino tinapanan na, Nana. Ay, sumurot ka dagiti barkada na. Anya? Madanagan nga rodon barok. Di man lag-text, when umawang, no, kumustan, iti ayan na. Nana. Ay na, baliwam tula ang may barok. Ay na, pasensya ka na. Sige, Nana. Agyaman na ka. Sigurado ka kadi itirik na, manong. Amumot no kasano ti kinabulakbul di gayam ko. Nabisyo pa'y. Sana tubang kanyang dahitading ko. Basta tiyan mo, kahit agayatak ni Julie. Kahit no kaya tanak. Ikalay sa kadagos. Kasano no saan nakakayat, manong. Basta man bilang, awan mabalin ko. Basta na ibagak tirik na. Awatek, manyaman tigasat ko, ading ko. Numaminsan tatang,
Kasla kay kayat ko pa'y kitin mo makiasawan ni Julie. Anya? Ay, nagublingan pa lang ni Julie. Ay, do siya klamay sa. Ang yawan mo lang dingdinggin na. Nasaysaya at numakiasawan tatak. Baring agtal na. Ha? Masiguradong marod, aday ta ti solusyon ti amin. Saan nga ta nakarkaro a problema kung makatumpong iti barumbado a lalaki? Ay kaupilin na ati pakiasawaan na. Ni Benson. Kayat ko dayjay para kan kwa na tatang. Nanakam a lalaki at natalgad at trabaho na. Kan ambok na din to agbabawi. No, iso ti pakiasawaan na. Ay, unay mat nga ni nandyanak mo. Manipod na'y barkada. Awanan! Timbang si tengak sasaw. Awin na rin tatang. Ay na. Saan na ka makaturturog ang pampanunot kan kwa na. No, kasano ti aramida. Hindi ka nagpampanuno. Tama na nagsakit ka. Nagkararag kalat anak ko. Ikararag ta. Asa pa'y lako matakuldingan ti Diyos ti puso ken panunot na. At maamiris na dagiti bidot na. Abday pa Julie. Isat mo ba yan? Manjagan, Carlo. Maululaw ako. Alagid din. Pasit lang. Ibusan tayo yan eh. Ate. Mao din tayo. Okay. Okay. Kasta ah. Okay. Agawid ako. Inton bigatan. Itulad kanton. Carlo, ha? Ang mga nom, mailaw ang tamanan. Anya ko ma. Awan dakis na. Balasang ka. Baruakmet. Wen nga. Saan tamat nga gaya na yan? Nga ma, apay nga aramidan tati kastoy. Ulitek. Awan dakis na. Tabaruak. Balasang ka mat. Nga, kasano na bunga ti pan na kailawan ta? Nagbunga di. Biyagan ta. Anya? Kasta lang? Di na ikasar, Carlo? Isat mo kiti. Isat mo ba? Talaga positive ti resulta ti pregnancy test ko. Kasano da ito yan? Madia talaga tilit na. Pag-iso, ni Carlo to yung mauawag. Hello, Carlo? Julie. Akita ta. Kayo kan. Nasaya ate mawag ka. O sige, makisinara ka ken ka. Tatanas ka na maawag. Anya rin ka. Masikuga, Carlo. Anya? Ay, sige. Adapay ka marimida. Bye. Carlo? Hello? Hello? Apay nga ta. Nagdardaras mat anang idap iti cellphone na. Talaga sana na nagparpalit na ni Carlo. Intarayan na ko ni dinamuan na masikuga. Kasano na ito yan? Diyan kaya namamundan na lang. Kasigurado ang pagungtan ka. Julie, ada sa nga ilip. Tumuwar ka dito sa led mo. Sino nanang? Ni Jimson. Ala, rumwar ka, takasaritam ti sa nga ilip. Uy, nanang. Umayan. Amo ko ti aramida. Na, Julie. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh?
Apay nga bakbakwar ka. Masikugak nanang. Anya? Sino ti ama ti sikog mo? Awan. Awan ti ama na. Taintarayan na kun. Anya? Makitam ti kasta nga aramid mo? Daitan ti bunga ti kinasukir mo? Uray taadamot mga langon iti sikog ko. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Pakasaranak ni Jimson. Iso ti tumakder nga ama ti sikog ko. Anya? Imbagam ama sikog ka? Amuna ti kasasaad mo? Saan? Apay ko mga ibagak ngay. Maupayin no maamuan na masikugak. Anya? Nukas tangarod. Di ka makiasawa ken kwa na nukas tamatlaan. Sana da kayo ti makiasawa, nanang. Siya! Siya! Naawatan nyo! Uwin ngam, panangluko ti kasta nga aramidam. Arig na luklukom ni Jimson. Basta, makidin na akon kini Jimson, nanang. Jimson, barong. Aday bagakken kawan. Kat lumaamuan da ito Adaken ka no kayat mo pailaan ti anak ko. Wen no saan. Andiyan na nana. Jimson Baro. Masikog ti anak ko. Anya. Intarayan ti nakasikog kan kwa na. Kasta ka di. Hitata na amuhamon ti kasasaad ti anak ko. Amok maupay kan, Jimson. Ang maawatan ka. Diyak kaya talukwen na ka ti anak ko. Iso nga ibagbagakon ti advice mo. Masikog ti anak ko. Iso nga dapay kung daway mo nga babawi. Sumapol ka lang nga niti sabali nga sawaang baro. Ay-ayatat ni Julie, nana. Maawat ko ti kasasad na. Nakasagana ka mga kasarkan ka, Julie. Agyaman na. Ngam, uray mo saan tapay lang kasar, Jimson. Apay man. Basta, sa anak pa ready. Ngam di ka matanagan. Tamaki din na akin ka. Kat, ibagag tulat akin kan. No nakasagana ako na makikalay sa ken ka. Nakarubot ka, met. Papanam ba kayo? Bantayan pa lang ti anak ko. Ada atendara kapasken. Julie, sansa naman ang tirumwar dito balay. Hay! Awan bibiyang mo! Di uray sa anak nga agaw awit. Mabalin mo data. Anya? Laglagi pa. Napilitan na klaang anak din na ken ka, Jimson. Awan panagayat ko ken ka. Iso nga, anusan na ka? Taanusan ka mo't? Agin inanus ta na. Nagsakit mo tintigas pa nagsasawam. Pasensya kan. Ngam ibagbaga klaang tipud no amarikrik na. Ken, no saan na ka makaawit? Ipanmunton ti anak ko ije balay dananang. I love you, Julie. No kasta, kaya't naklata nga uray nakiasawa ko ni ti sabali, Carlo. Abuan, kahit kalata. Apay ki din na saan. Ramanam tayo tayo. Carlo, arak kan sigarilyo lang ti bisyo. Yakay napadas tinagsya mo. Isuwaro ta padasa mita. Ala na, mayad na tayo. Lumapadas mo. Sigurado sa pulang to. Carlo. Ito. Padasa ka din. Ala na. Sige, Carlo. Maya, sana ya? When nga paiso. Ato'y tibingay mo, Julie.
Bingay mo iti panaglaklakom, iti maiparit at droga. Wow! Nagadwa kwarta. Ado tinaglak, ma'am. Isong ado ti bingay mo. Limayin ka naglako, ha? Siyempre, kaya't ko ti maadaan iti adu a kwarta. Iso alalay nga tikla ko. Hindun bigat. Adda manan sabta mataw. Well, ado man ti simang pag-alako tayo. Milyonis manan, ti kwarta no kaskasano. Toy! Awan ang tignan tidakas! Ingatan yung nagiti mo! Alis kami! Ha? Diyos kay, nagpupulis! Kasano tayo ito yan? Tara. Santa na makalibas pa eh. Matiliwtan! Nanang, Timson, tulungan dag. Diyak kaya ti mabalod. Tulungan dag kuma. Ay, apo, namin anaw abinagbagaan ka, dako. Saan laang asyak tinang bagbagakan ka? Adu kami, ng awan timpang pangag mo! Nakakasimutyan ako, nanay. Saan ko na mataripato di ba nagdagkad na? Aganos ka, Julie. Takas tati pinilim abiyag. Kunada nga Roden. Life is a matter of choice. Sinayang mo ti pamatag na impay ko kan ka. Saan lasi ka? Agraman anak mo. Impatag ko kaspudpud ng anak. Inaramit ko ti amin nakabalak. Tapno mapagbaliw ka. Hanggang saan ka nagbaliw? Isong aganos ka. Takas tati pinili magasat mo. Ket agsi na tamateng. Anya, Timson, ang bababawi hakitan. Agawanan na kumana. Kandi na kumasinaan. Ladingitag, agam na po ka ti panagayat ko kan ka. Total, imparupam mo't kanyak ti kaawan patag ko kan ka. Anapilitan kala anak idin na kanyak idi. Sana ya. Iso alipatan kamitan. Awan maramidak no dinagot ka niyan. Dakmat mabalang ngay pilit ti bagikit ka. Basta, diyo ko mangarot bye-bye anti anak ko. Wen, di ka matanakan. Taripatun mi ti anak mo. Kat ikakararag ko iti Diyos anak ko. Asapay ko ma. Tadin tutumulan ti anak mo kan ka. Nakapsut ako na gapoy at tutuma asakit ko Jimson. Maligatan na ka magkaso iti apo ko. Kasanungatan. Sa pagtrabaho ang iti sa bali at guardana. Kasta aya. Ay naapo, awa mo nga minatay di tata nga katulong ako ba. Marikata na, barok. No maitalakyo ti anak ni Julie kanyak. Isurot ko iti papanak. Tasak ti mang taripato kan kuha na. Napatagan kanyak ti anak ni Julie. Ipatag kong kaspudpud ng anak ko. Iso asaan na sabsabali kanyak, nanang. Jimson, agyaman nagtabi masyar ka dito pagpaludan. Well, kaduak ti anak mo. Boy, ag-bless ka ni mami. Boy, anak ko, dakal ka. Da kayo kano tipod no amamik kunan ni dadik? Wen anak ko. Ay nakal ka. Kailaw ka unayan. Nakapsutan ti inang.
Isungay ti puder ko dayan ni Boy. Agyaman ang Jinsun. Dadi mo binaybay ang anak ko. Wan gayan. Ipakadak ti panangikuyog ko kini Boy iti lugar ti asawa. Taedayan ti pagnadan mi. Asawa. No kasta. Nangasawa ka. Wan, di ka matanagan. Nasing pati asawa ka ni Boy. Impatag na iti kastaunay. Imbilang na kaspodpod ng anak na. Sorry, boy anak. No nagsingsing patak ko may di. Saan ka maisinagan niya? Magbabayag na hindi ngay nararamit ko hindi ka labas. Di ka madanagan. Tanasaya ti kasasaad ti anak mo iti puder mi iti asawak. Saan may abay-bayan? Ay sige, patuloyin mi. Boy anak, agpakadakan ka ni mamim. Mapan kami pa'y, mami. Arakupan ka man pa'y, anak ko. Mami. Patpatgan ka unay. Agsingsingpat ka kuma, anak ko. Kat di nakto kumaliplipatan na ina. At lang dito'y amang ipatpatakan ka, anak ko. No amom tinasayaat kan saan, ammo maliklikan dagiti dakas nga aramid, amang iturungkan ka iti mabalin, apakay sagmakam. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasalitaan, dito'y darama tayo. Biyag, ti tao, musical scoring, Eli Palacio, insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.